Natural Samoa water, the taste of nature. Unwind your busy day with a cup of royalty. Royalty. Complete satisfaction with every sip. Ia, e i ai le manatu o lea o le a talamea faasolo le tatou polokalame i lenei vaega o le taeao. Ia, e manatu, ia, ae ou te le i taiaina le ao tu tafaitoa e pei o le ava nai Utumalama. Polota i vao, Tauatea Foti Smith. Aemaise foi le mamalu maualuga o le Kapeneta, o le paia lava lea aua le Faigamalo. E faatulou foi ma faafeiloai i le paia o Sui Minisita o le tatou Faigamalo, ae a sui usufono mamalu o le tatou Palemene o Samoa. Faatulou foi i paia faaleaganuu, aua le afifio mai i paia o Taitaifono o Fono Faavae, itumalo e 20 o Salafai. Ae a le afifio o Sui Taitaifono ma le mamalu o Komiti Filifilia Fono Faavae o itumalo e 20 o Salafai. Afifio foi Sui o Nuu ma Sui Tamaitai, ae a le lavaloa o le aufaigaluega ua totofi e galulue i totonu o tatou Fono Faavae. Ia e manatu e matua lava le tuu, ia aua le Atua ma Lana Talalelei, ia le susu o le Susuga i le Taitai o le Sauniga i lenei taeao, ia le faafeagaiga taulagi. Manatu lea o paia lena, o lea ua popo i le aso i le tatou mafutaga i lenei taeao. Tulaga masani o tatou faamoemoega, ia e mua lava mea i Matautusa i le tatou viiga ma le faasagi i le Atua i lenei taeao. Ia e valaau ma le faaaloalo atu i lau Susuga i le Tausi Matagaluega, lau Susuga Samuelu Toolai, ia e susu mai e taitaia le tatou mafutaga ia i se faigalotu i lenei taeao ma le faaaloalo. Talitonu o le a ou le toe oo i paia ma mamalu o lenei aso. O lea ua saunoa le fofoga o le tatou aso. Fagatonu le malama e tusa ai ma le faamoemoe. Tatou ave le faamua ma le faasagi i le Atua i Lona alofa ma Lona agalelei, ia ua tatou fesilafai ai i lenei taeao matagofie. Faapea lava ona alofa mai o le Atua i le lalolagi, auina mai Lona Atalii pele e toatasi ina ia le fano se tasi e faatuatua ia te Ia, a ia maua e ia le ola e faavavau. Tatou tatalo. Agaga Paia e, aunoa lava ma lau Afioga e faia fua lenei faamoemoe. Matou tatalo se i e afio maia, baptisoina o matou tagata taitoatasi, matou faia mea uma e tusa ai ma lou finagalo paia. O Iesu o matou ole ma valaau atu ai. Amene. Alaala pea i lalo, o le a ou taitaiina i tatou i le pese 6, Tusi Pese a le Ekalesia Metotisi. Faafetai i le Atua ina ua alofa fua, Lona alofa ua tumau, e Tina Feau e limataitaiina ai le faamoemoe o lenei taeao. Autu e tusa ai o lo o i ai le Tusi Faitau Aso a le Ekalesia Metotisi, o lo o i ai upu e faapea, e le faaituau tagata o le Atua. E le faaituau tagata o le Atua. Tusi Faitau o le 1 Timoteo mataupu e 5, fuaiupu e 17 seia oo i le fuaiupu e 24. Upu faalaeiau, upu faamalosiau le Aposetolo Paulo i lona atalii faaleagaga o Timoteo. Feagai ma le galuega i le Ekalesia i Efeso. Upu faamalosiau aua le va nonofo ma toeaiina po o taitai o le Ekalesia. A pule lelei, faamanuia. A agasala, faailoa i luma o le nuu. Fai mai upu e 20 le fuaiupu e 21. Ou te matua fai atu ia te oe i luma o le Atua, ma Keriso Iesu, ma le au agelu ua filifilia, ina ia e faia mea uma aunoa ma le alofa faapito ma le faailoaina o se tasi. Le alofa faapito ma le faailoaina o se tasi. E le tau faamatalaina faafitauli o le faaituau ma le alofa faapito. Le alofa faapito a Isaako ia Esau, a o Rebeka ia Iakopo. Le alofa faapito a Iakopo ia Iosefa, tupu ai le fevaevaeaiga i totonu o le aiga, feeseeseaiga, le maua ai se maopoopoga, a ua fevaevaeai le fanau ona o le alofa faapito. Talitonu o se feau taua lea mo i tatou i lenei taeao. O le uluai feiloaiga o le Faigamalo ma Taitai Poloketi o tatou itumalo, ia aemaise foi si o tatou motu nei i Salafai. E le faaituau tagata o le Atua. E le alofa faapito foi tagata o le Atua, aua o le faaituau ma le alofa faapito e tupu ai le fevaevaeai, e tupu ai le feeseeseai, e le maua ai se maopoopoga. O le faaituau foi, lea e pei ona ou faailoa atu ia le alofa faapito o le feagaiga tuai, oo mai i le feagaiga fou, o le alofa faapito po o le faaituau o le agasala. E le finagalo ai le Atua, o le agasala i luma o le Atua. E le tatau la ona faaituau tagata o le Atua, aua e le faaituau le Atua. E le alofa faapito le Atua. Tatou mafaufau taulaga e tasi e afe na saunia Iesu Keriso i luga o le satauro, e le i faia mo se vaega. E le i faia na o i latou e alofa ia te Ia, ae na faia mo tagata uma. Faamoemoe lea o le Faigamalo ia manuia tagata uma o si o tatou atunuu. A o se faamanatu foi lea i taitai, fono faavae ma taitai o le a tauaveina le galuega aemaise le aufaigaluega, manuia mo tagata uma. Aua le faaituau. E le o se poloketi mo se tagata toatasi ma le latou aiga. O le poloketi mo le manuia o Samoa atoa. faamoemoe lea, le auga lava lea, tofa sa ae i taitai o le tatou atunuu aemaise le Kapeneta ma le Faigamalo, ia manuia Samoa atoa. Pe FAST, pe HRPP, pe SUP. Leaga o le finagalo lea o le Atua, a mauoa, mauoa faatasi upu a tama ma tina matutua, mativa mativa fesagai. Tatou te o faatasi, tautuana le galuega o lenei aso. Faalauiloa, faataoto taiala, o outou e manuia ai o tatou nuu ma tatou itumalo. Ia manatua, o le faaituau ma le alofa faapito, o le agasala lea i luma o le Atua. Faamanuia le Atua i le faamoemoe i lenei aso. Tatou tatalo. Viia lou agalelei le Atua Paia, le Atua mamalu ma le silisili ese. Faamoemoe sa fauao o faupo. O le faamoemoe sa taumate e le ite pe tua ma ni a, aua o oe lava o le ao i mea uma i luga atoa foi ma lalo nei. Ua oo le soifua ma le ola o le tagata e pule toatasi ai lau Afioga, ana e finagalo lava i ai, e leai se poto ma se malosi e talitualimaina lou finagalo. Nei taeao malo afua e lau ua maua, ua e taitaiina mai o matou taitai le Alii e. Ua fesilafai lau fanau aua le soalaupuleina ma le faalauiloaina faamoemoega aua se manuia o si o matou atunuu. Alafai lou atunuu feau ma galuega, aemaise lava o matou matua matutua, faia le faiva o tapuaiga i malu o matou fale, ia ia te oe lau lava viiga le Alii e. Alofa maia oe le Tama alofa. Talitonuga o le tagata faatuatua aunoa lava ma lau Afioga e faia fua lenei galuega. Ua e tofia nisi e fai ma taitai totonu o matou itumalo. Faapena faapapitisoina i latou i lou Agaga Paia le Alii e. Aua ne i o matou faia le galuega ma le faaituau ma le alofa faapito, a ia matou faia lava e faasafua lou alofa aua le manuia o tagata uma o si o matou atunuu pele o Samoa. Tatou ma oe le Alii e le faamoemoe i lenei taeao ma lenei aso. O se taimi foi o le a taape toe foi le faigamalaga a Taitai o le Malo aemaise lava le Kapeneta, muaau ma muliau lou Agaga e manuia ai mea uma matou te faia. Matou tatalo le Atua, ia e alofa e faamagalo mai o matou agasala. Ia luga ia te i matou uma lava le manuia o oe le Atua Tama, le Alo ma le Agaga Paia nei ma aso uma, seia oo i le faavavau faavavau lava. Amene. Ia, e i ai le manatu o lea ua uma ona toto le niu i le tuaoi, tatou vatapu'i ma le Atua i lenei taeao. Ia, ua fofoga foi le lagi i talosaga molia i lenei taeao ae a le faamoemoe o lenei aso. Manatu lea ia e fai ma fofoga taumomoli o le tatou Malo, ia e faaleo ai le agaga faafetai tele i le susuga i le faafeagaiga, ia ma faamalo le tapena, faamalo mo le feau taua o lenei taeao, ia e to matauina ai le amataga o le tatou polokalame i lenei aso. Ia o le faamoemoe foi o le toe tatalaina e tatou fono faavae o tatou itumalo i Salafai nei. Ia agalelei le Atua, o ai pea le faatumu le utu i lau susuga i le faafeagaiga, ia aua foi le feagai ai ma le tauasuina o le ipuvai o le ola, ia ma le valaauina. Manatu lea ia se taimi faaoo atu ia le tulaga o le meaalofa a le tatou Matagaluega ia i lau account e pei ona fuafuaina, a o le agaga faafetai e fia faamauina i lau susuga i le faafeagaiga ia mo le tatou faigalotu i lenei taeao. Ia, ona manatu lea o le tatou oo mai lea o le tatou vaega lona tolu o le tatou polokalame. A silasila ane i le tatou polokalame, ia o tatou oo mai i le vaega lona tolu, ia o le lauga autu o le tatou faamoemoe i lenei aso. Ia e fai ai foi le faatauvaa ma fofoga taumole le Afioga i le Minisita Matagaluega, ia e valaau faaaloalo atu i lau Afioga i le Palemia, ia lau Afioga Honourable Laaulialemalietoa, ia e susu mai saunoa aua le faamoemoe o lenei aso. Ma le faaaloalo. Tulai ma le ava ma le faaaloalo tele e tatau ai, ou te faatalofa atu ai i le tulaga aloaia i le paia ma le mamalu maualuga o le tatou saofaiga ma le mafutaga i lenei taeao fou. O lea ua maea ona tatou velo le uluai aso mua o le malama, ua tatou ave le faasagi ma le faapolo i le Atua, ia e aumai le malelega e taitai ai tatou aua le tatou fonotaga i lenei aso. E manatu foi o lea ua maea ona paepaeulufanua, tatou fofola le fala ma sii le matalalaga, sa ma faiga aua le afio atu o le Taitai o le Sauniga ma le ituaiga sa po ai lava nisi o faafeagaiga taulagi o lea ua malutauee i le aso. A o paia o Malaefatu o paia e tumau, aua e afifio ai le paia o Tapaau ma Aiga, le Malelega a le Malietoa, le Falefia ma le Falesalafai, o le logo lea a Pule. O tua e tua i ai le tootoo o Fuifatu, tootoo faavae aua le tatou nofo a Pule i upu i le Faasaleleaga, o ona sa ma ona faiga. Faatulou atu. Faatulou atu foi i le taoto ono o le tatou Pulega Salafai nei, aua le afio o Fuifatu, afio ai sa ma faiga o le Faasalele. Afio foi le paia maualuga aua Vaituutuu le fetalaiga ia Saleaula ma ona foi itu. Afio Finao aua le paia o le fetalaiga ia Lavea, ia aua foi le Gagaifomauga. Afio foi Matia ma Matia Ituau aua paia o le Fale Vaisigano. Ia, alaalatai foi Falealupo ma ona itu. Paia maualuga aua Palauli ma ona itu e fia, sa ma faiga mai ona ao seia oo i ona iu. Ia, se i tatou taunuu mai ia Asiata ma lona itu, ona ou manatu lea, ua atoa ai i i le tatou paia o le tatou nofo a Pule. Paia lava lea o Aiga, o Aiga o Tupu, Aiga o Nofo, Aiga o Papa ma Aiga na Tafaifa, tainane le paia maualuga o Faleupolu o Tofiga, Tootoo Fetalai ma Fueafaloloa aua tatou motu tele nei i Salafai. O lea foi ua afifio mai le paia o le tatou Malo filifilia, Salafai, o le Malo na e filifili, o le Malo na e tusiaao i ai i lenei foi vaitau, ma le Malo ua uma ona tusiaao i ai Samoa atoa, tainane le usoga a Tumua ma Pule ma Aiga. Lea ua afio mai le paia o le Kapeneta, afio mai Minisita Lagolago, aemaise le paia maualuga o Taitaifono uma ma sui uma o tatou Komiti o Fono Faavae i ona tulaga aoaotetele i le aufaigaluega ma sui taitasi. O le paia lava lea aua le tatou motu tele nei Salafai, tupu ma ee, tamalii ma failauga, faletua ma tausi, saoao ma tamaitai e oo i a tatou fanau pele. O le manatu autu o le feiloaiga lenei, ua manatu le tatou Faigamalo e tatau ona fai, ae tatou te le i savavali atu i le amataina o lenei Nofoaiga ma le matimatiina o le tatou atinae fou lenei, o le faasafua o tupe i totonu o aao o itumalo uma e 51 o Samoa, e tatau ona tatou feiloai. E tatau ona tatou soa le pule ina ia mau faavae, malamalama, manino tulaga uma ua agai i ai le faamoemoe o le tatou Malo filifilia. Tausaga 2020, a o tauavamea le faiga palota ma le faigamalo na uma nei, o le faamoemoe lea na tapena mai i ina. O le a le isi laasaga fou mo Samoa mo le lumanai? O le a le isi faiga faavae fou mo Samoa mo le lumanai? Le paia ma le mamalu o le tatou motu tele i Salafai, o le tatou atinae lenei. O le atinae mo le uluai taimi talu le tatou talafaasolopito, talu ona tatou tutoatasi ua faapea ai le tatou Malo, ua tatau ona fau faatasi le atunuu. Ua uma ia aso, ua alu aso, sau aso, ua na o le Malo lava sa pulea le faafoefoeina o tupe alu aemaise le atinaeina o le atunuu. Na faatu ai le lagona lea, o le a se faiga fou o le a tatou faia? O le a se isi mafaufauga fou Salafai o le a tatou agai ai mo le isi fia tausaga o le lumanai? Na ae ai le tofa ina ua faasavali taualumaga o faiga faavae ma faiga faaauau. Afai e aumai lau pule Samoa ma Salafai i le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi ma le Faigamalo, o le mea lea o le a tatou o e fai. Ma e i ai le taeao lenei. Sa le mafai ona faatinoina i le 2021. Aisea? Sa taumate i le ete lona faagaoioiina pe tua ma ni a. Sa tatou o foi e tatala lava le avanoa, pei o le mea lea e saunoa i ai le feau o le taeao lenei. Tuu le avanoa se i faasoa, tuu le avanoa se i faatino, tuu le avanoa se i vaai. Ina ua mavae le 4 tausaga, na tatou vaavaai i mea na tatou faia. O le ala lea, manatu ai le tulai atu o le tatou Faigamalo filifilia fou, e tatau ona toe fausia lelei faiga faavae fou, faiga mautu, ina ia aua ne i faaletonu le tatou atinae o le poloketi o le miliona. A lea lava sa outou vaavaai i ai, filifiliga o Taitaifono sa tatala le avanoa. Po o ai lava le sui usufono e tulai mai i lea vaega sa tetee, na ave i ai le avanoa. Po o ai foi e le i lagolago i le faigamalo, na ave i ai le avanoa. Peitai o le naunau o le tavae i ona fulu, e tatau ona aputiputi lelei tupe a le Malo, leaga o tupe a tagata lautele ma le afu o le atunuu. Lea na ala ai ona fetuunai faiga faavae fou nei ua i ai i le tatou Nofoaiga lenei, ona o le puipuiina ia manuia le poloketi mo le atunuu atoa. Paia ma le mamalu o Salafai, viia le Atua i lenei taeao. Atonu o lou uluai taimi lenei talu ona ou tulai mai e tauave le atunuu, ua maua le avanoa tatou te fesilafai ai, ona o le tofiga a Samoa ua filifilia ai lou tagata faatauvaa e avea ma Taitai o le Malo, ma fili ai le Kapeneta ma matou uma matou te o e ave le Malo. E momoli atu ai lou agaga faafetai tele. Aisea? O fale nei. O i inei sa tatou fesilafai ai ma sii ai le matalalaga ma ou tatalo atu ai Salafai, aumai lau pule, aumai lau faatuatuaga, aumai lou talitonuga a tatou sao i maau, mea lea o le a tatou o e fai. E i ai le taeao lenei. O lea ua toe faatu le faga, talatala le laafa ma le lafala, faatu le too o le savili, faiga faavae fou mo le lumanai manuia o Salafai ma Tumua ma Samoa atoa. E i ai le taeao lenei. Ua ou manatu ae le i faia se galuega e tasi e amata ai le tatou galuega i le 5 tausaga lea o le a tatou i ai, e tatau ona tatou feiloai, se i fofola atu le manatu o le Malo, aumai lo outou finagalo. O le aso lenei, ou te le manao e i ai se isi o outou e foi ma se toatoalia o se finagalo o se isi. Tatala le ia o ou afa, tatou talanoa, mea uma na tou te atugalu ai, mea uma foi na tou te masalosalo ai. Leaga e le o moe le laufaleaina, e le o moe le fue o lou ulu, e le o moe le taufaaleaga, e le o moe le taufaasese. Salafai, pei ona ou fai atu, o le taeao lenei, o le fesilafaiga faaleaiga, 51 itumalo Samoa atoa, a o tatou i le taeao lenei, 20, 20 itumalo mo Salafai. O le mau faavae, a manino lava le mata o le vai, ua to'a le tai. Ma ou te tatalo atu, paia maualuga o le tatou 20 itumalo, taeao lenei, e fai ai le folasaga a le tatou Matagaluega. O le folasaga e aumai ma avaatu mea ua manatu le Malo, o i e tatau ona taoto ai faiga faavae fou, ina ia puipui, puipui le tatou atinae lenei. O le a le tali na aumai e le Atua i le tatou 4 tausaga lea na uma nei? O le a le tali a le poloketi miliona i le atinaeina o le atunuu? Ua siitia le tamaoaiga o le GDP i le lalolagi mo Samoa. Sa tatou faapepepepe lava i i, na o le 1 ma ona tupu piliona i le tausaga. O le a le taimi lenei? Lea ua tatou savali i luga o le 3 piliona i le tausaga. Tatou tupe faaleoleo sa tatou faapepepepe i lalo, la ua i ai le siitiaga o tatou tupe faaleoleo. Tupe i oloa ona okaina i fafo, foreign reserve, e faapena foi. Tatou aitalafu na tatou amata mai ai 1.2 piliona, o lea ua tatou pau, lea ua savali agai le 600 miliona i le taimi lenei. Salafai, o fea e sau ai mea ia? Sau mai fua sa tatou lulu i le 4 tausaga talu ai. I le taimi o faasoa $1 le miliona a le itumalo. Taimi lenei tatou faasologa fou lea ua i ai, $2 miliona a le itumalo. O lona uiga o le tatou Tala Faatatau mo le isi tausaga fou i le lumanai ia Iuni, ua tatau ona tatou vaaia le isi siitaga tele o le tamaoaiga o le tatou atunuu. Ma e tatou te le o i mea taumate e oo mai i le aso. E tatau ona tatou talanoa i mea manino, mea malamalama ma mea tautino, o i tatou te tulai ai e faaauau le atinaeina o le itumalo. A tatou o i le tulaga o le faatuufaatasiga le mea o lo o taoto ai le finagalo o le tatou Malo, e na o le toatolu lava itumalo o lo o salaese ma le faigamalo. Tolu lava. Toatasi sa i ai i le tulaga o le Tutoatasi, o Vaisigano 2, a o lea ua outou silasila ua afio atu le paia o le itumalo e avatu le lagolago a le itumalo mo le tatou Malo. O lona uiga, o le vaaimamao, o le tagata e pipii i le ama o le vaa, ina ia lalago lelei faamoemoega o le taumafai atu a le tatou Malo, faataatia faiga faavae ma mulimulitai faiga faavae faaletulafono a le Malo, ona manuia loa lea o le faasologa o le tatou poloketi. E leai se mea e tatau ai ona faapea e te tino ia Esau ae le o ia Iakopo. Aua pau lava le mea lea ua augani mai ai i le taimi lenei, o le fia auai, fia Taitaifono. A o tua atu o le mea lena, e le lelei le agaga o lea e lafi mai tua. A o le faamoemoe lava ia o e ua filifilia i le taimi lenei e avea ma Taitaifono, o latou na ua i ai lo latou loto atoa e lalago le faamoemoe o le Malo. Ua uma le tatou palota Salafai, ua mavae taimi o finauga faapolokiki. Le taimi lenei, a manao le sui usufono Salafai e manuia lona itumalo, lagolago i faiga faavae ia ua avatu. Lalago le Taitaifono filifilia, lalago le aufaigaluega filifilia, lalago i sui o le Komiti filifilia. E le o toe manaomia ni faiva o femateaiga po o finauga tatou te le manaomia. Aisea? O le manuia o le itumalo o la ua i aao o Taitaifono uma o tatou Fono Faavae. Afifio ifo laia, tala ane aao, talanoa ma faasoa i le mea e lelei ai le tatou poloketi. Aua ne i i ai se mea e faatuluia i tua po o ni mea e tuufiufia. Nofoaiga lea na uma nei, o lo o tele suesuega o lea e faataatia, tele mea faaletonu, tele mea le faamaoni, tele mea na fai soona fai, tele mea ufiufi ma le savalia i faiga faavae faale-Tulafono. Ua talosaga i le Afioga i le Minisita, taatia mea na se i tatou toe agai mulimuli i ai. A o le taimi lenei i le Nofoaiga fou, aumai i latou sui usufono filifilia ua Taitaifono, Taitaifono Soofaatasi, o lo o i ai sui o le HRPP, o lo o i ai foi sui o le Samoa Aufaatasi, o lo o i ai foi sui o e o lo o tu tutoatasi. O le faamaoniga lena o le tatou poloketi e le faaituau. Ae lalago i ina le faamoemoe, tasi lava le auga, o le galulue faatasi. Ma o le tatalo lena i le taeao lenei. Le paia e ma le maualuga o le tatou nofo a Pule, o lea ua faamuamua mai i inei le tatou Semina lenei. Aisea? Leaga o le Savaii lea e Palemia ma Taitai le Malo. O i inei foi na alafua atu ai le tatou ala i Malo, saili Malo mo le atunuu, vaeane le Kapeneta ma afioga i Sui Palemia. Aso Gafua, aso Lua o le vaiaso fou, faatoa faasolo ai talanoaga uma faapenei i le motu i Tumua. A ua matou manatu o le taeao lenei, o le taeao o le tatou feiloaiga ma fesilafai. Faaleoina ai le agaga faafetai faapitoa, o i e tautino ai le tofa ma le uta a nisi o afioga i sui usufono, le afioga i le Susuga i le Tofa ia Namulauulu Sami Leota, ona e tasi lea Taitaifono filifilia soofaatasi a le tatou Faigamalo na filifili. Aisea? Na alu atu ma lona talitonuga ma le agaga atoa o i e manuia ai le itumalo. Faapena foi le ta te faatasi foi ma le Afioga ia Motu Puaa. E faapena foi le lalago ina ua tofa Vaisigano, o i e agai i ai. O isi sui usufono o le tatou itumalo e i ai le sui o Faasaleleaga 2 ma le Faasaleleaga ma Falealupo, ia outou finagalo malilie, o lenei lava e faapenei le fetosoaina le malamalama o le mataupu lea. Na ave le avanoa e talosaga ai faa-Taitaifono, e le i talosaga. Upu sao lena leaga o lea lava e tau faasaosao atu le mea lea. A na talosaga, e i ai le avanoa e fai ai le mea lea ua fai, tulou lava le tofa ia Namulauulu ma lona foi itumalo. A mea o le ute lena o faigamea, ave le avanoa. Ua uma ona fesootai lelei le afioga ia Papalii ma le tofa ia Namulauulu, omai laia e lipoi faatasi lo la itumalo ma fai upu ma tala ma talanoa i le mea e tatau ona fai. Faasaleleaga 2, ia le paia e ia Salevalasi, le Maopu ma le Tupu na tausi, paia o le itumalo i ona tulaga faalupea. Ua uma ona tatou fale i Tiafau o le malae o le faautugatagi a Samoa. Lafo atu, lea ou te faatalitali mai, soa le pule i lo outou va nonofo ma le vatapuia. E le aiaina e le Malo le pule mamalu a alii ma faipule. Pei o le tele foi o isi tau tafutafuafi ma le faaoloataua lea e sau. O le mea sa i le Malo le sosofa o le tofa ma le faautautaga lea e masani ai, e tuu atu i outou aao e soa le pule. A maea, ona manuia lea o le tatou itumalo. Ae manatu, o lo o i fale le manuia o le itumalo. Soa le pule, talanoa, fai le tala e tatau ona fai, manino ma malamalama tulaga uma e pei ona i ai le tatou poloketi. O le anofale o le Nofoaiga lenei, 5 tausaga nei Salafai, 5 tausaga, $2 miliona le tausaga, $10 miliona a le itumalo i le 5 tausaga. $2 miliona le tausaga, 5 tausaga, $10 miliona a le itumalo e 20 o Salafai o le a faatino ai le atinae. E le se tupe laitiiti lenei Salafai. A tatou vaai i le ausaga a tatou matua ma e na asaina le gasu o le taeao, talofa e, latou te le i maua le tamaoaiga lea ua tatou polo faasoa. Latou te le i maua le avanoa e fai ai lava le tofa i itumalo taitasi i le mea e manuia ai itumalo taitoatasi. O le a le mea na tatou i ai i le 60, 70 tausaga talu ai, e pule mai le Malo i tou atinae. Pule. Seiloga e malie le Malo e fai lau taligalu faatoa fai. Seiloga e malie le Malo e fau le falemai po o le faleaoga faatoa fai. Seiloga e malie le Malo e fai atinae faatoa faatino. A o le a le mea lea ua aumai i le taimi lenei? Fai la outou polo faasoa i atinae tou te iloa e lelei ai le itumalo. Lea ua avatu le avanoa, tatala le avanoa, mea uma soa le pule. Talanoa malamalama, talanoa i fainuu lelei, talanoa i le faamaoni, talanoa i tulaga uma e lelei ai le tatou atinae. Ua outou silasila i tatou mea ia e tapena, e le laitiiti le tatou tapenaga i totonu o le 5 tausaga. Ua agai fai faamanuiaga mo le aumatutua, tulou le au ao sinasina. Ua agai e fai faamanuiaga mo i latou e i ai manaoga faapitoa, lea ua faatino. Ua tapena le tatou faamoemoe mo alo ma fanau ma pepe e le i fananau mai. Aoga amata, fafaga fua tamaiti, faaaooga fua tamaiti, totogi pili o tamaiti aoga e tau i Iunivesite. O le a la le mea a tatou Fono Faavae e tatau ona fai? E tatau ona tutu faatasi, tapena le mea lea mo le tausaga fou. Tausaga lenei, na o le faataatiaga o faiga faavae e tapena ai mea uma nei ua uma ona folafola i le atunuu. Tapena aoga amata, tapena faleaoga, tapena faleaai e tapena ai meaai a tamaiti, tapena le anofale. O le a le anofale? Ia lava meataumafa i totonu o le itumalo. Meamata, meaaano, fualaauaina, fualaau taumafa mata, fualaau faisua. O fea e tapena mai ai mea na mo meaai a tamaiti? E tapena ai e le itumalo ia meataumafa ma a latou fanau. E le faalagolago i le Malo. Pau lava le upu a le Malo, fai taiala, tapena lelei umu kuka, tapena ipu, sipuni, naifi, tui, mea uma. O ai la e faatinoa? Mafutaga a Tina, Komiti o Aoga, o ifo laia e galulue faatasi ma le Fono Faavae, lea ua i ai le tupe, tatou faagasolo. Pau lava le faamanatu a le Malo, e tatau ona tofu le itumalo ma le fale faafailele. O le a le fale faafailele lea? Faafailele ai le popo, koko, kofe, meamata, so o se ituaiga mea, vegetable, fualaauaina, fualaau faisua. Ona agai loa lea o le itumalo e tapena mea uma. Ia oo atu le tausaga fou e amata le tatou polokalame mo pepe fou ma tagata uma e fananau mai, ua fua mea ia e fai ai le tatou polokalame. Ae le mafai ona tatou toe faalagolago, a fai mai e tamaiti, outou omai lea e avatu saimini ma mitimiti ma lole ma sukalaki ma mea e fai ai mea ia. O le taimi lenei i le tulaga o le tatou mai le pipisi, faamai le pipisi, ua maualuga le toto maualuga. maualuga le mai suka, maualuga tulou lava gasegase pipisi eseese. Aisea? Ua tiai le anofale o le tausiga o Samoa i mea sa masani ai taeao uma. Koko esi, suafa'i, faaausi, taufolo, laumoli, koko Samoa, ia, ma isi uma moenaro, vai. Ona a loa lea, e le toe i ai se tupe e alu vale ese atu ma le itumalo. Toe ifo lava le fuiniu i le lapalapa i mea uma e gaosi i totonu o itumalo. Poloketi muamua lena lea ua faataavale e le Matagaluega e tuu atu i outou tafatafa ina ia laugatasia tatou uma. Lona lua, o le tele o tatou oloa ma oloa maua mai meamata ma mea, o lea ua faatulai e le tatou Malo le Matagaluega fou e ave ai a tatou oloa i fafo. O lona uiga, e maua tatou meaai, toe maua tupe maua. A lea ua tatou i ai i le taimi lenei, $100 le tau o le pusitalo lea ua i ai. Peitai e a, e le o lava le tatou uunai. Poloketi ia, faatulaga le tatou Malo ina ia gafataulimaina e le atunuu le tele o taumafa ma oloa auina atu i fafo. Lona tolu, o le a faatulaga le tatou Malo e tofu le fono faavae ma le tamaitai tausimai e i ai i vaiaso uma. Fua le toto, siaki le suka, fua le pepe fou, vaai i tagata o lo o maua i gasegase mo e o lo o i ai gasegase tuga, silasila i le tulaga o le tamaoaiga ma le soifua maloloina. Faalua o le masina na tatau ona i ai fomai. E tatau ona o atu fomai, vaai lelei fomai ma siaki tatou koko. Aisea? Ua na o le tumo ma Motootua ma Salelologa, o le tau omai mamao lava, a o lea o le a avatu le tatou service i tua. 900+ tamaitai tausimai la e saofafai i le falemai i Motootua. Ua uma ona fai le faiga faavae, tofu le 51 itumalo o le atunuu ma le tamaitai tausimai e vaaia le soifua maloloina o le atunuu. Ma vaai le polokalame a fomai o lo o omai, e omai i ai le aumatutua e siaki ai mea ia. Aua ne i toe maua le pasese e sau ai i Salelologa pe tau alu atu i Apia. Sioki o vailaau ma mea uma o le falemai, te musu e talatala atu leaga e umi le taimi e alu le aso. O le taimi lenei, e le i lalo ifo o le 12 miliona tupe a le Malo lea e alu e ave ai tatou tagata mamai i fafo. O le a le tali o le mea lena? Ua mamai le atunuu. Fia sefulu la ua i luga o le faamamatoto. O le a le tali o le mea lena? Ua mamai le atunuu, ua gasegase le atunuu. Tatou uma ia i totonu o le Maota lenei, ou te talitonu, e leai lava se isi o tatou e le o taumafa i ni fualaau. A ia o tatou vaai i tupulaga o lalovaoa o le atunuu, ia aua ne i aafia le latou health system i le mea lea e taumafai atu. Silasila mamao, vaai taumafa tatau i totonu o aoga. Ia ma le mea lea e tupu nei, a oo loa i taimi o laugatogi, ia ua suamalie atoa le Kerisimasi na o le ulalole, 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 ulalole. A o i ina o lo o tupuga mai ai faamai eseese. Na ona faamanatu le tatou Malo ma tuu atu i ina i le faafofoga mai a Taitaifono uma o itumalo taitasi ina ia outou silafia le mea e tatau ona ave i ai le faamuamua. Poloketi uma o le itumalo, e tofu itumalo ma le manaoga o le itumalo, leaga e le tutusa uma a tatou manaoga. E i ai itumalo e ova atu i le tai 11,000 le tauaofai i Apia. E i ai itumalo e i lalo ifo o le 1000+ pe 2000 foi le tulaga o lo o i ai le faitauaofaiga i Samoa atoa. A o le mea lea e tau tulituli, ia paleni le fua. E le alo le Malo i le taimi lenei e le o tutusa le fua. Leaga e i ai itumalo la ua 2 miliona ae na o le 2 nuu. E i ai itumalo la e i ai e 2 miliona ae 11, 19 nuu. O le faasologa lea ua tatou faasolo ai i le alofa o le Atua pe a maea le Nofoaiga lenei, lea ua sue le tatou baseline. Nuu uma e 1 e oo i le 4, nonofo le $2 miliona. 5 agai i luga, fai le fuafuaga e fua i le lautele o tagata. Ina ia paleni ai la le mea lea, tutusa le faasoa mo nuu lapopoa ma nuu laiti. Sa iloa e le Malo le amataga o le mea lea, ae sa manatu, tuu pea se i faaalu le poloketi ma tatou vaavaai ona iloa lea o le isi a tatou gaioiga e toe fai pe a uma le faamoemoe. Mea mulimuli, o le poloketi e saili ai tupe fou mo le itumalo. O le faiga lea ua agai i ai le fautuaga e avatu i itumalo, tapena ni a outou poloketi e toe maua ai le tupe taeao. E aua ne i outou vaai na o le tatou atinae, mea uma ma le mea e le toe sau ai se tupe ae aoga i le atinaega o le itumalo. Ae tatou vaai i tulaga faafaiga pisinisi, tulou lava, saili mai e outou le mea e toe taavili mai le tupe i totonu o le itumalo. Aua e uma ane, ua ola le pisinisi a le itumalo, pisinisi faitele a le itumalo. Ou te le tau fai atu leaga e eseese uma atinae na e i totonu o itumalo, ae filifili outou po o le a le ituaiga pisinisi e pito i sili ona taua. Leaga sa i ai le amataga, e i ai nisi o itumalo na toe taofi lava nai a latou loli a ua avatu. E i ai nisi itumalo toe taofi lava masini a ua avatu. E i ai nisi o itumalo na mananao e fai falepiliki ma mea uma faapena, ona o faiga faavae i lena taimi. O le taimi lenei, ua manatu le Faigamalo, tatala le avanoa e fai ai atinae, pule le itumalo. Pau lava le mea, talanoa o se pisinisi lelei mo le itumalo. Talanoa o se pisinisi e manuia ai le itumalo i le tulaga o le tutu faatasi ma galulue faatasi sui o le Komiti ma ioeina e le tulaga o le pule mamalu a alii ma faipule. Lea ua outou faafofoga i le ea, o le a toe fai le tatou kamupani vaalele. Tatala le avanoa e fai sea uma ai tagata taitoatasi uma nei o tatou. $500 e te amata ai. Ae o lo o tatala foi le avanoa e fai ai le sea a le tatou itumalo i totonu o le tatou kamupani vaalele. O ai le kamupani vaalele? O lau kamupani vaalele. Ua uma aso na i le mea lea e alu nei, se o mea faitele. Na ala ona gau le le lelei ona fai. Ua tauave faapolokiki ae le tauave faapisinisi. O le vaai a le Malo, invest tatou mo tatou. Ma e le vale le mea lea o le a tatou tapena ai. O le manaoga a tatou aiga o lo o alaala ma papaaao i atunuu mamao, a omai i inei, lena tou te silafia, e tofu le itumalo ma le paia o tagata la e i fafo, o a outou tama fanau, e omai lava i inei e omai e atinae tatou. Fau fale, fau atinae, taipoipoga, aso fanau, saofai, maliu, so o se mea. O fea lea sa tatou tua i nei tausaga e tele? Paia ma le mamalu o Samoa la e alaala i atunuu mamao. Ae a le taimi lenei ma le tatou talutalufou, e tatau ona tatou galulue tatou i inei. It's about time tatou te le toe ola faalagolago i le mea la e fai i fafo. Aso, taeao, aoauli, afiafi e usu i galuega. Tatou te le iloa le tiga o le mea la e fai i fafo. A la lava e alofa mai ona o le fatu i le atunuu. I le vaai mai la a tatou aiga mai fafo, fai se mea lelei. O le vaalele, o latou na e tietie mai le vaalele lea. La e milionea solo ai isi kamupani vaalele i tatou tagata feoai. Na tou te vaai i le Kerisimasi lea na uma nei, tumu sasai Samoa i le gasolo mai. Lea ua amata tapenaga. Ua uma ona fai atu lau upu leaga o la e faasese solo mai e le isi aualii. E le i maea le tausaga lenei ua feoai a tatou vaalele. La ua faatalanoa, la ua fai le faasoa. Tatou te le o i le mea sese na fai muamua. O le a? Na ona o atu o le ekalesia, o atu le aukilikiki, o atu le auvoli, na ona tietie lava o le totogia. Mea na na nau, na nau aano tau i pogaivi le nau o le Polenisia sa i ai. A o le mea lea ua fai, o le tatou kamupani vaalele. Omai laia faatasi, omai uma Samoa o lo o alaala ma papaaao i atunuu mamao. Omai tatou uma i inei, omai itumalo e omai, lipoi, talanoa, faasoa aua le manuia o le tatou itumalo. Momoli lau faafetai o lea foi tatou te faatasi i lenei aso ma nisi o kamupani. E i ai le tatou kamupani o le SAB, tatou kamupani o le Blue Bird, ia ma isi tatou kamupani uma nei latou te lalago le tatou faamoemoe. Kamupani nei, o kamupani a alo ma fanau a Samoa e tatau ona lalago i ai tatou uma o le Malo mo kamupani nei. Aua foi o latou nei e nonofo i inei, soifua i inei, toe tatanu foi i inei. E leai se isi mea e toese atu ai i fafo ma avatu tupe a le atunuu i fafo. A ia tatou vaai e lagolago o tatou tagata. O le a le mea lea ua tatou vaai i le taimi lenei? Ua faalalava solo lua i le fa i faleoloa a Samoa. A o ai lea ua tauavea le maketi? Faiga faavae sese a le Malo na fai. Lea ua toe faatulaga le MCIL. Tatala le lisi e taofi ai pisinisi mo Samoa. Taofi pisinisi e mafai ona fai e tagata Samoa, tagata mai fafo, ua tatou paaga mai fafo, ae tuu i le ituaiga pisinisi e fetaui ma latou. Ae sefe le avanoa mo alo ma fanau fai mai o le atunuu. A lea ua tatou vaai i ai? Lea foi e vevesi ai lava ua pule lava le sitafu nei i le la o lona vaa i le tau o ona oloa. Aso Lulu lea na tea nei na tatala ai le finagalo o le Kapeneta o le a toe fai tatou Komisi o le Tau o Oloa, ina ma ia faatoa faatonutonu lelei ai le au sueoa lea e i inei, a tagata e faigaluega e le totogia latou tiute i le atunuu, le totogia latou tax sao i le atunuu. Tupe ia e tatau ona koleti lelei e maua ai tupe e faatino ai le tatou poloketi miliona lea e fai. 10 miliona i le 5 tausaga, 500 miliona i le 5 tausaga lea o le a alu. Salafai, i le talafaasolopito o Samoa, faatoa oo lea o se paketi faapea a se Matagaluega, Tina ma Tamaitai, i le tulaga lea. Ua ou manatu ai i lou tulai i le taimi lenei i le foe o le atunuu, ua tatau ona tatou feiloai. Leaga e le tatau ona tatou o le malamalama, e le tatau foi ona tatou o masalosalo i le tatou poloketi lenei. O le ala lea o lau talosaga i le Kapeneta, afioga uma i Taitaifono, tatou feiloai i le aso. A maea lau tautalaga, omai le Matagaluega e fola mataupu uma aua le manuia o le tatou itumalo. O le mea mulimuli lea na avatu nei faamalamalama leaga o lea foi ou te vaai atu o lea e fetosoai faapautolo e loi, e le sao ma sese fai mai o le tupe lea ua faasafua e le Malo mo aoga ma le tau o le soifuaga ma mea uma, e le i pasia e le Palemene. Lea e i ai le $32,250,000. Mo le silafia Salafai, ua uma ona pasi. O lea e i lalo o le Matagaluega o Tina ma Tamaitai i le tatou tupe $1.8 miliona. O i ina na fua i ai le finagalo o le Kapeneta, toe 4 masina ia e totoe, ae leai ma se isi o outou ua gafataulimaina le $1.8 miliona. O lona uiga, Fepuari, Mati, Aperila, Me, 4 masina lea o le a faagaoioi ai le tupe lea. E le taitai lava le tupe le taimi lea tatou te i ai. E oo loa ia Me, pasi le isi Tala o le Tupe, fiki le isi $2 miliona, ona $3,800,000 lea o le tupe a le itumalo. O le vaai a le Malo, ua tatau ona tilotilo le Malo i le isi auala e vave ai ona faamatuu i tua se tatou poloketi fou mo le fesoasoani mo outou. Ia la na ae ai le tofa a le Kapeneta, faamatuu se vaega o le 1.8, ia i ai le tatou $32,250,000 e faasafua uma i le atunuu atoa. Tutusa uma. Aua ne i i ai le mea lea e $2 miliona i nuu e le itumalo ae na o le 2 nuu. Mai nuu tetele tai 10+ ma nuu laiti e $150. Tagatanuu uma lava, mai le tama, tina, fanau, pepe faatoa fanau ananafi, o le tupe lena a oe ma lou aiga pe a uma ona faamaopoopo uma e tatou fono faavae. E oo mai le aso, o lea lava e taumate po o le a le fuainumera sao o Samoa. O le tatou poloketi lea o le faitau aofai o tagata lea o le a tufa ai le tatou 150, e lafo atu le faatuatuaga i Taitaifono uma, o i o le a resitala lelei ai loa le tatou itumalo i le tagata e sau e piki lana tupe, fai lana numera i totonu o le itumalo lava ia. O i e tatou te maua ai le tagata sa i ai le mea o le ai o luma ai o tua. Tulou lava le faataitaiga, o le Savaii o lea e nofo i inei ae toe nofo i Apia, ona faapea lea e sau e pa i pa o. E le toe tupu le mea lena. Taitaifono uma a outou faafofoga mai, e leai se isi e sili atu i lo outou. Tou te silafia le tagata ma le mea na agai i ai. Faataitaiga, tatou agai i le lisi palota. O le lisi palota, o tagata na o lo o filifili o lou itumalo moi lava lea. Po o te alu i Apia ou te faigaluega, e te lele lava ae maau i le vai. O lou igoa la lena i luga o le lisi palota e aumai ai oe ma lou toalua ma lau fanau uma lava lea e le palota. Ona maua loa lea o le au o le paipa. Afai o oe o le Safotulafai ae sa palota i Vaitele, agai sao lava la oe i Vaitele. Ioe. Tatou, ua uma aso ia, tulou lava, o mea black foi lele e le malamalama lelei, nenefu. Vaimauga 1 tau i le Vaimauga 4. Faleata 1 e tau i le Faleata 4. O i ina lea ua matua fufula itumalo na talu tatou mai Salafai. Upu sao lava. Ua matuai o ai i totonu, tulou lava, tulou, nuu mavae. A ua tatou o atu faatau fanua ma o tatou nonofo. Ia amata loa ona e talanoa, ia o au foi e tatau ona maua lau mea i i. Filifili oe po o fea le mea e te agai e te resitala ai oe ma lau fanau, leaga o lea o le a faatulaga, o le a faatulaga le mea sao. Ioe, o lea o le a faatulaga le mea e te agai i ai. Afai e te filifili o le a e nofo i Apia e te le toe sau, lagomau oe i Apia. Filifili oe. Ae afai lava e te finagalo o i, e filifili foi oe. Ona faigofie loa lea. Aumai lou suafa, o lou faletua, lau fanau, fanau a lau fanau, uma le case. E leai ma se toe fenumiai. Aisea? Ua lafo le faatuatuaga i le Afioga i le Taitaifono po o Afioga i sui usufono e fai ai le tatou mataupu lea. Ae na ala ona ou manao e aumai pea i luma, se leaga o lea e tele le tala taufaasese lea e fai. Salafai, ou te faatuatua atu o lo o outou silafia le tofa ma le uta lea e taumafai atu ai le tatou faigamalo. A foi na outou faafofoga atu i le talanoaga ananafi, ua le iloga se mea e pigi solo mai ai ita, a o lo o mau pea le toovae. O le taua lena o le tatou feiloaiga faapenei, ia outou silafia ma malamalama. Manatua, o le finagalo e avatu ia te au o le Taitai o le Malo ma le Malo, o mea aloaia lena a le tatou Malo. O isi faamatalaga sese ma le taufaaleaga, o le mea lena e tau o le fou malo. A lea lava e tapena le mea lena. E le mafai ona tuulafoaia, leaga e vaelua ai le finagalo o le atunuu. Ona oo loa lea i le mea lea na saunoa i ai le taitai o le sauniga, ua vevesi tatou. Ae faigofie lava le tatou mataupu, ua uma le palota. O ai ua filifili i ai Samoa, lea ua tauave le faigamalo. Ia ona uma foi lea se i uma lenei 5 tausaga, ia ona outou filifili lea, po o tumau la outou lagolago. Ia ma outou ia e le i lagolago, o lea ua tatou faatasi i le aso. Vaai outou, ou te le i sau e tau le pua ma lafo, o la tou te vaai mai e tau le sei ma ou sei, ona o lea ua filifili Salafai e taitai le atunuu. Ou te alu ma le upu a le faafeagaiga, aua le faimea faapito. Taua, lelei, ae i ai foi le lima o le Malo e puipui ai latou faimea piopio. leaga e le aoga alaga le Alii e, le Alii e, fia mai a, ae oo taeao fai mai ina faasatauro ia Laauli. Ua ou alofa atu ua tofu le tagata ma le ili e tapili. O le mea fou lea ua ou vaai i le taeao lenei, talofa e, tatou feiloai muamua, e leai ma se isi e sau ma se diary, leai ma se isi e sau ma se folder, a o le taeao lenei, I see you are all ready to go. O le itu lelei lena mo tatou, ma o le itu faamaoni lena. O lau tatalo ma lau tuualalo mulimuli, tatou nuu motu tele i Salafai, o le tatou taimi lenei ua tatou tulai e tauave le atunuu. 26 tausaga o tulai Tumua, lea faatoa 5 masina o tatou. Ua uma ona ou fai lau upu lea, le aso o le faatautoga. Ou te lava tatali tiga o le atunuu leaga e fatu ia te au le atunuu. Ae ou te le talia le le mafaufau lea e fai mai pea. O lou maluapapa e avea ma taitai o le Malo i le Nofoaiga lenei, na i outou aao Salafai. Mavae taimi o tatou finauga, tapule lava le tagata i le mea na lagolago i ai. A o lou tulai e taitai le Malo, o lea ua ou sau. O i inei lava na fai ai tatou upu. Salafai, aumai lau faatuatuaga i le faigamalo. A lea ua vaai i le taeao lenei, lea ua afio mai Namulauulu. Palota 2030, ua fast Namulauulu. Ioe. Leaga tasi lea pine faamau lea e taatia, ia lua tofi o Safotulafai. E ese le tofi o Mataniu feagai ma le ata, ese le tofi e tausi e Tuilagi ma Namulauulu. Ia, o lea ua silafia e Namulauulu le ala, upu moni ma le ola. Tatou mafuta, aumai se tatou patipati mo Namulauulu. Ia, e le ni upu e avane ai, aua ana le alofa faamaoni Namulauulu i lona itumalo, e le sau i le aso. A o lea ua tautino, ua uma foi ona fai upu ma tala. Aisea? O Salafai o le aiga. Ia, faatai lea ma se leo, lau susuga i le Taitai o le Sauniga, ia mama le lagi, aua lou pale feagai le au folafola i le tausiga o le veau faaleagaga i totonu o le tatou motu tele i Salafai. O lau tatalo, ia e alofagia le upu folafola i le pule laa. Ia e lauga pea i le mea lea i Aso Sa uma, faamaoni Taitaifono, faamaoni Fono Faavae, ia aua ne i faaituau le faasoaga o le poloketi. O lau tatalo lena, ina ia manuia o tatou itumalo uma. Ia, foi mai se tala i le paia o le tatou motu tele nei i Salafai, paia i le tatou nofo a Pule, Tapaau ma Aiga ma Faleupolu o Tofiga, o le finagalo lena o le tatou Malo, tatou laulua fesilafai i le aso. O le a avatu le avanoa i le taulagi ia Unasa, tatou talanoa ma faasoa, aua ne i i ai se manatu ma se mea ofi i tua, ou te avanoa. O le taimi lenei tatou talanoa ma faasoa ina ia manino ma malamalama mea uma. Faatasi mai le Atua i lenei aso. Soifua ma ia manuia. Ia, manatu lea ua to le matupalapala, lea foi ua tatala le avei i le Taitai o le tatou Malo, le Afioga i le Palemia, i lea foi ua faailo ma ua malama ulugalu i le tulaga o le faamoemoe, aemaise foi tulaga o taiala a le tatou Malo, ia mo le tatou poloketi o atinae o itumalo. Ia, e momoli le agaga faafetai tele i lau Afioga i le Palemia, ia, mo le saunoaga matagofie i lenei vaega o le aso. Tatou faasee le vaega o lo o sosoo i le tatou polokalame, ona o le manumanu foi i le taimi. Ia, o le tatou folasaga o le a sosoo ai, ia, o le tulaga o le tatou taiala. A e silasila i lau pepa o lo o i ai lau faila, o lo o i ai le tatou pepa lea o polokalame mo atinae itumalo po o le Tusi Taiala, ia o le vaega lena o lea o le a sosoo ai le tatou folasaga. e te tagatagai lava i lau pepa, o le a taumafai e faasolo atu tatou vaega taitasi, ia mo le nofo silafia. O le taua foi o lau pepa lena mo le silafia, o lau taiala lava lena e te nofo ma oe aemaise sui o le Komiti, ia ma le aufaigaluega. A i ai se mea e le malamalama i le tatou taiala o le tatou poloketi, ia ona silasila lea o le tatou taiala lena teu faalelei. Ia e pei o le tasi lena o luitau sa feagai ai ma le tatou atinae mo le 3 ma le afa tausaga ua mavae atu, o le le malamalama uma o le tatou Komiti o Fono Faavae ia i taiala ia ma fuafuaga a le tatou Malo ia e limataitaiina ai le tatou poloketi o atinae o itumalo. Ia o le a taumafai e otooto atu na o vaega taua, ia na lava ua uma uma ona tuu atu i totonu vaega taua uma, ia mo le nofo silafia. O le vaega muamua o le tatou Tusi Taiala, ia o lo o tuuina atu ai o le a le faamoemoega ma le sini autu o lenei atinae o itumalo. Ia o lo o manino ia le tulaga o le tatou sini autu ina ia faamaite tulaga o atinae lelei ma suiga lelei, ia mo le manuia o tatou le gata o afioaga, ia a o tatou itumalo e tauala atu lea i tatou fono faavae a itumalo o tatou ofisa. Ua ogatusa foi ma le taiala o Lumanai Manuia o Samoa po o le PDS 2021-2026, ia ua ogatusa lelei vaega ia o tatou faamoemoega po o le sini autu o le tatou poloketi o le miliona po o le polokalame o Atinae Itumalo, faatasi ai ma le taiala ua uma ona fuafuaina e le tatou Malo ia i le 2021-2026, lea la e faamaea ia Iuni ia o le tausaga nei. O le tulaga o le tatou vaega lona tolu, silasila ifo i le vaega lona tolu lea ua oo i ai le tatou folasaga, e tatau ona manino ia le tatou Fono Faavae, Taitaifono ma Komiti ma le aufaigaluega i le gasologa o le tatou poloketi, mai lava i le 2021 sa amataina ai le tatou poloketi, seia paia mai le taimi lenei i le 2006. Na o le otootoga lava o se tala faasolopito mo le nofo silafia. I le tausaga faaletupe 2021, 2022, e $10,200,000 le vaegatupe sa pasia e le Palemene ma faamatuuina atu i itumalo ia vaegatupe taitasi $200,000 a le itumalo mo le faamoemoe ina ia fausia ia Ofisa Fono Faavae, ia faapea foi alauni o le Komiti, totogi o le aufaigaluega ma le vaegatupe e faagaioi ai Ofisa Fono Faavae. O le tausaga faaletupe 2022/2023, ia o i ina lea faatoa amata ai pasia e le Palemene le vaegatupe $51 miliona, ia ona faamatuu lea o le miliona tala mo itumalo taitasi mo le faamoemoe ia o tatou atinae a itumalo faatasi ai ma le vaegatupe e faagaioi ai ofisa. Tausaga faaletupe 2023/2024, ia sa pasia foi e le Palemene le $51 miliona ma faamatuu atu foi le tai $1 miliona ia mo tatou itumalo mo atinae. Tatou oo mai loa i le vaega lona fa, a silasila i le tatou table lena e i ai, tausaga faaletupe 2024/2025, le tausaga faaletupe lea ua mavae atu, sa faamatuuina ai foi ia le tulaga o le $51 miliona, ia ma faagata ai loa i ina le tatou poloketi. E le o po foi se lilo, ua toe foi le atunuu e toe fai le faiga filifiliga po o le faiga palota, ia o i ina sa taofi ai loa le toe faagaoioiina o tatou vaegatupe, ia ae o le tele lava o tatou itumalo, o lea ua uma ona faamatuu i tua ia le tele o vaegatupe. E i ai foi itumalo e taofi le faagaoioiina o vaegatupe nei, ia e le i maea i tua ia vaegatupe mulimuli ia o le tatou poloketi. O le vaega lona lima, tatou oo mai loa lea i le tausaga faaletupe lenei, 2025/2026, ia, e pei ona saunoa le Afioga i le Palemia, ua uma ona pasia e le Palemene le vaegatupe $91 miliona 800,000 mo le fuafuaina e tai $1,800,000 ia le vaegatupe mo fono faavae taitasi. O le vaegatupe la lena lea e fou, ia o lea o le a tatau ona faamatuu i le tausaga faaletupe lenei, ia o lea e faamaeaina ia Iuni, toe 5 masina ia e totoe. O lona uiga, e i ai itumalo e le i faamatuuina uma vaegatupe o le tausaga faaletupe 24/25, o lo o totoe faaopoopo i ai ma le 1.8 o le tausaga faaletupe lenei. Ia o vaegatupe na o lo o taumafai le tatou Malo e tauala i Matagaluega ina ia faamatuu vaegatupe nei. Ia, o le aotelega o le tatou le aofaiga o le vaegatupe i lenei Paeaiga po o le Paeaiga ua mavae atu, lea e faamaea i le tatou $1.8 miliona, ona alu ai lea o le vaegatupe e $255 miliona tala mo le 5 tausaga lea e tau faamaea nei ia Iuni. Ia e pei o le a o tatou itumalo taitasi, ia o le faamoemoe lena ia oo atu ia Iuni ua mafai ona maua uma e tatou itumalo le $5 miliona lea sa folafola i le tatou Paeaiga ua mavae atu. O le tatou $2 miliona, o le tausaga faaletupe 2026/2027, amata atu ia Iulai, ia ona faagaoioi le tatou $2 miliona. O le faamoemoe la o le tatou Malo, ia ua tele vaegatupe ua tatau ona faavave faaminoi le tatou vaegatupe 1.8, ia ona o lea foi e faamalumalu mai le $2 miliona tatou Tala Faaletupe o le amata nei ia Iulai. Ia, o se tala puupuu lena mo le silafia. Tatou see mai loa i tua o le vaega muamua i le vaevaeina o vaegatupe. Tatou vaegatupe e 1.8, ua i ai foi alafua ma faiga faavae ua uma ona faataoto ma pasia e limataitaiina ai le tatou vaegatupe lenei. Mo le silafia, se taimi tatou oo atu i le vaega lea sa faailoa e le Afioga i le Palemia, le tatou tai 150, o le tatou tala faaletupe lea o lea e lavea ai i totonu le tatou faamoemoe lea, tatou $1.8 miliona. O le vaevaega masani, faamatuu le 70% muamua o lo o i ai le vaegatupe e faagaoioi ai le ofisa, ia ma le vaegatupe o lo o totoe mai ai, ia e faagaoioi ai poloketi o atinae. A uma foi ona faaaoga vaegatupe o atinae i le vaega lona lua o lo o sosoo ai i lalo, tuuina mai ripoti ona faamatuu lea o vaegatupe mulimuli. Ia o le faiga faavae lava e tasi, pau lava le suiga, ia ua sui le aofaiga po o le numera o le tatou seleni lea ua fuafuaina. Ia, e manaia le faitau lava e manino i ai i details o le tatou table lena e tuuina atu. Tatou see mai loa i tatou Komiti Faafoe o le Polokalame o Atinae Itumalo. Ia e lelei lava le silafia e paia o itumalo, e i ai le Komiti Faafoe o Atinae Itumalo po o le Steering Committee ua filifilia e le Kapeneta latou te vaavaaia le gasologa ma le sologa lelei o le tatou polokalame o atinae. O le Komiti la lea Faafoe o lo o i ai Minisita e toafitu, e 2 Sui Minisita o Matagaluega o Tina ma Tamaitai faapea foi Matagaluega o Tupe, ia 6 sui o le atunuu o lo o i ai, ia aemaise foi Matagaluega o Tupe ma le Matagaluega o Tina ma Tamaitai, ia ma le tatou Komiti galulue e faagaoioiina ia tulaga o tatou ripoti e tuuina atu i totonu o tatou Komiti Faafoe. Ua i ai foi matafaioi ia ma tulaga o galuega fai a le tatou Komiti Faafoe mo le silafia, ia e le gata ina vaaia le aotelega po o le lelei o le tatou poloketi ma le polokalame, ia ae mafai foi ona ripoti agai i le Kapeneta ia ni fuafuaga lelei ua silafia e le tatou Komiti lea e tatau ona faatino i totonu o tatou atinae. Tatou see mai loa i le tatou Komiti lona lua, o le Komiti maualuga lea e pei ona ou taua o le Komiti Faafoe o Atinae, Steering Committee. Tatou see mai loa lea i le Komiti Fono Faavae a itumalo. Tasi lea vaega lea sa tele ina nunumi ai foi le tatou Paeaiga ua uma atu, e le o nofo silafia e le mamalu o le atunuu ia le tulaga o le tatou Komiti o Fono Faavae ma latou foi matafaioi ma galuega faatino i totonu o tatou Fono Faavae. Mo le silafia, ia, e pei ona taua le Paeaiga ua mavae atu, o faipule o le tatou Palemene sa avea ma Taitaifono. Peitai i le toe lauliliuina o tulaga o le gasologa o le 3.5 tausaga sa faatino ai lenei poloketi, ia ua i ai foi le manatu o le tatou Faigamalo ua tulai mai, ia ua fai se suiga i le tulaga o tatou Taitaifono. Lea la ua i ai taiala e pei ona tuuina atu i totonu o le tatou pepa o faamatalaga lea, sa faatino tulaga o le tulaga foi lea e apalai tatou Taitaifono. E i ai faiga faavae na i ai o latou e agavaa mo le talosaga a le Taitaifono, ia e le gata o i latou sa resitala i le Ofisa o Faiga Palota, ia aemaise foi ia tulaga e tuuina mai i totonu ia latou tusi talosaga ia latou agavaa ma tulaga faapena e avea ai ma Taitaifono. Maea foi ona fai le filifiliga a le Matagaluega, ia ona filifili foi lea o le tatou laulau o faatalatalanoaga, ia ma faatino ai le tatou tulaga o interview, ia ma filifilia ai tatou Taitaifono tuuina atu i luma o le Kapeneta mo le faamaonia. Ia ona ou tuuina atu i ina ia taiala mo le silafia, ia a o le faamoemoe lena o le suiga lena o lo o i ai i le taimi lenei, ia ua suia le faiga faavae o le filifiliga o tatou Taitaifono. Tatou see mai loa lea i lalo i le filifiliga o Komiti o le Fono Faavae, po o sui o Komiti o le Fono Faavae. Tatou faiga faavae fou o lo o i ai, e maea loa ona filifili ia Taitaifono o Fono Faavae, ona filifili loa lea e le Taitaifono ia lana Komiti o le Fono Faavae. Ia o le tulaga lautele lava ia i le tilotilo a le tatou Malo, ia e manaomia e le Taitaifono ia ni sui e mafai ona latou galulue faatasi. Aua e leai se aoga e aumai ai le sui, ia ae le mafai ona galulue faatasi ma le Taitaifono ia i totonu o le faagaoioiga o poloketi a le tatou itumalo. Peitai, e le mafai ona tavaeina ese le taua o pule mamalu a alii ma faipule i totonu o tatou nuu ma afioaga. O lea ua i ai i totonu o le tatou taiala ia sui o nuu po o pulenuu sa i ai, ia ma sui tamaitai, ia o i latou la ia e fai ma fofoga po o leo o le tatou faiganuu i tua e momoli mai ai i totonu ni finagalo o le tatou afioaga i totonu o le tatou Fono Faavae. Lea foi ua tuuina atu i totonu o le tatou pepa taiala ia le vaega lona 4, ia tulaga foi o taiala mo le filifiliina o sui o le Komiti o le Fono Faavae. E le tuutalaloaina foi le filifiliga o tatou sui e pei o vaega taitasi e pei ona ou tauina atu, e tatau foi ona tagata e nofo i totonu o le itumalo, ia ma ua 3 tausaga agai i luga tausaga talu ona tautua i totonu o le itumalo. Ia aemaise foi le tulaga o filifiliga o tatou Komiti, pei ona silafia e i ai itumalo o lea ua i ai a latou Taitaifono soofaatasi. Ia ua i ai foi le tatou faiga faavae, ia mo le vaega lena mo le silafia. O le isi foi suiga o lo o i totonu o le tatou Tusi Taiala lenei, sa masani tatou i le 15 Komiti a le Fono Faavae e aofia ai ma le Taitaifono i itumalo uma lava i Upolu ma Savaii. Peitai i le silasila a le tatou Komiti Faafoe ma le Kapeneta, ua le tutusa le fua. Lea la ua i ai le faiga faavae fou lea ua i ai, ona e i ai isi itumalo e ova atu ma le 10 ia afioaga i totonu o nuu taitasi, e le paleni ai la sui e omai e faaleo ia finagalo o afioaga po o foiala taitasi i totonu o le Fono Faavae. Lea la ua i ai le faiga faavae fou, o itumalo uma e 1 e oo i le 5 ia afioaga i totonu o le itumalo, e tumau lava le 15 sui o le Komiti o le Fono Faavae e aofia ai ma le Taitaifono. A o itumalo e 6 ia afioaga e agai i luga, ia lea ua 21 le aofaiga o sui o le Komiti e aofia ai ma le Taitaifono. Ia, e oo foi i le tulaga o le composition po o le filifiliga i latou ia o Taitaifono soofaatasi, ia silasila ifo i le tatou pepa o faamatalaga, o lena foi ua i ai le taiala, ia, e limataitaiina ai ia le tulaga o le faiga o tatou filifiliga o tatou sui o Komiti. Tatou see mai lea i matafaioi. O a matafaioi a le Komiti ma le Taitaifono i totonu o le Komiti o le Fono Faavae? Ia, e tele le taua o matafaioi a le tatou Komiti, ia, e le gata ina faatuina tatou poloketi, soa le pule ma alii ma faipule, aumai i totonu finagalo po o a ia priorities, po o a faamuamua a le itumalo, faatulaga ia faamuamua, tuu i ai ma le paketi, ia fesoasoani ai le aufaigaluega ina ia lelei ma faatulaga ia tatou faamuamua itumalo po o atinae, ia ona avatu lea i le tatou Matagaluega, ia e mafai ona pasia ia ma faagaoioi ia poloketi a tatou itumalo. Tele lava ia matafaioi o lo o lisi atu ai i lalo, masalo pe toeitiiti oo i le 20 le aofaiga o matafaioi a le Komiti o Fono Faavae. Ia, o le tulaga lena e lelei ai le teumalu pea o lau tusi lea taiala lea, a alu alu se taimi ua i ai se vaega ua e fia malamalama ai, ia toe refer i lau tusi taiala lea o lo o i ai uma ia faiga faavae ia mo le vaega lea. Tatou see mai laia lea i le tulaga o le faatinoga o fono a le Komiti o le Fono Faavae. Tasi lea vaega taua, O le silafia i lalo o le tatou faiga faavae, sa sau ai tatou i le 300 ia le alauni a sui o le Komiti. Sa 300 lea sa i ai i le Paeaiga ua mavae atu. Peitai o le suiga lea ua i ai, o lea ua $400 le alauni a Komiti uma o le Fono Faavae. A o Taitaifono e le o ni sui usufono ia po o nisi foi o le Palemene, ia o i latou la na e agavaa i le $500 ia le alauni i le masina. O le faamalamalamaga foi o le vaega lea mo le silafia, o le tatou alauni lea o le sitting allowance. E le o se alauni foi lele a e le fono lava e maua lau alauni. O lea e manino lava le tatou taiala lea, e tatau ona e auai i totonu o fono a le Komiti Faafoe a le itumalo mo le talanoaina o poloketi, ia faatoa e agavaa lea e maua lau $400 i le masina. So pe 3 pe 2 pe 4 fono i le masina, tasi lava le $400 mo sui o le tatou Komiti. Ia ae tasi le $500 mo tatou Taitaifono mo le silafia. Ua faamanino foi i lalo o le tatou taiala lea ia tulaga o tatou sui o nuu ma sui tamaitai. E le na ma le laina foi le Paeaiga ua mavae atu, sa i ai lava le taimi sa i ai feteenaiga i le va o le tatou Komiti Fono Faavae, ia aemaise foi o tatou sui o nuu ma sui tamaitai. Ia, ae o lea ua faamanino i lalo o le tatou Tusi Taiala lea, e galulue faatasi sui o nuu ma sui tamaitai faapea foi le Komiti o le Fono Faavae. E auai foi i fonotaga uma a le tatou Komiti, ia, ae le mafai ona faaaoga sana palota pe a faapea e fai tofiga i totonu o le Komiti o le Fono Faavae, ma e le agavaa foi i se vaegatupe po o se alauni, aua o lea ua maua lona totogi i le Malo, mo le silafia. A faafofoga mai la tatou sui o nuu ma sui tamaitai, ia, e le toe maua se tatou alauni i totonu o le tatou Komiti Fono Faavae, aua o lea e maua lava tatou totogi e tai 2 vaiaso, ia ma tala outou totogi mo le silafia. O le taua o le i ai o sui o nuu ma sui tamaitai i totonu o le tatou Fono Faavae, o faitotoa ia o tatou poloketi i totonu o le pule mamalu a alii ma faipule. O le faamoemoe foi, o a mea uma e soalaupule i totonu o le Fono Faavae, o le sui o nuu ma le sui tamaitai latou te momolia ma faamalamalama lelei i le saofaiga a alii ma faipule ia vaega o lo o tutupu ma le gasologa o tatou poloketi. Ia, e leai ai foi se nenefu, leai ai foi se faafesili i tua i tatou nuu ia ma afioaga. Tatou see mai i matafaioi a le aufaigaluega. Mo le silafia o le tatou council, e i ai i lalo le aufaigaluega. Sa toatolu le aufaigaluega sa galulue ai i le Paeaiga ua mavae atu. Ina ua toe lauliliu ia tatou 3 tausaga la ua mavae atu ma le afa, sa i ai lava, tele lava luitau, aemaise lava le tulaga o le le lava o le aufaigaluega. Ia tele foi ripoti e tapena, ia lea la ua ae se tofa i le tatou Malo, ia e toe faaopoopo isi aufaigaluega toalua, lea la ua toalima ai le aufaigaluega e galulue i lalo o le Komiti po o le faamalumalu o le Komiti o le Fono Faavae a Itumalo. O latou matafaioi, o a uma poloketi e pasia mai e le Komiti, ia o le aufaigaluega lea e faatulagaina, faamau i lalo tusi ripoti, ia ma faaoo mai totonu o le tatou Matagaluega vaega uma ia. Tele lava matafaioi a le tatou aufaigaluega, e le gata i le vaega taua lava sa matauina sa tele luitau, o le fiu e faatali lipoti. Ae silafia foi faiga faavae a le tatou Malo sa sau ai, e le mafai ona faamatuu isi vaegatupe seivagana ua aumai le ripoti o le faaaogaina o le isi vaegatupe. Mafuaaga foi lena lea e tele ina tuai ai ma gese le faasinoga o tatou poloketi, ia ona o le tulaga o le tuai mai o tatou ripoti. O le tuualalo foi lea i le tatou aufaigaluega, ia tautuana o lea ua siitia uma i luga totogi o tatou aufaigaluega, o lea ua leva tutusa ma totogi o tagata faigaluega a le Malo. Ia o le faaeaea foi lena a le tatou Malo i tua i tatou aufaigaluega, ia o lea foi ua maea le tatou process, ua uma foi ona filifilia le toatele o le aufaigaluega, i latou e agavaa ma talafeagai e omai e faatino a tatou poloketi. Ou te iloa foi, ia o le a leai se tulaga o le toe fiu e faatali a tatou ripoti. O le isi foi vaega taua lea e tele lava ina faamanatu atu o le ripoti faaletausaga. E ese ripoti o vaegatupe, ae i ai lava le ripoti faaletausaga po o le annual report. O le ripoti la lena e tapena e le tatou aufaigaluega, e faamaumau uma ai lava po o a poloketi sa faatino i totonu o le tausaga. A i ai nisi o le itumalo e tuufesili po o a mea sa faatino, a o la ua taatia le ripoti a le Ofisa e mafai ona auiliili ai uma poloketi ma vaegatupe sa faaaluina ai. Ia, ona tatou mei mai loa lea i lalo o le pule mamalu a alii ma faipule. Tasi foi lea vaega taua ua faaopoopo i totonu o le tatou taiala lea. Ou te le toe malaulauina uma vaega taitasi, poloketi taitasi uma ia o lea e faataga i totonu e faaaoga ai tatou vaegatupe nei. Ae o le a faapito se faamatalaga i le tatou poloketi fou. Silasila ifo i lalo o le vaega lona tolu, le vaega o aoaoga. O le tatou poloketi fou lena o lea ua faaopoopo i totonu o le tatou Tusi Taiala. O le faasoaina lea o le tatou vaegatupe i itumalo uma e 51, ia, mo le polokalame a le Malo o le faamama-avega mo le toe foi ai o fanau i aoga. Ia, tele lava fesili faapea mai, ia, o le a le mea e le aafia ai na o fanau? Ia, ae mo le silafia, o le faamoemoe lenei, e manuia uma ai lava aiga aemaise lava ia le utiuti o le faasoa ma le toe foi ai o fanau i tatou aoga. Ia, o lea ua uma ona folasia e le Afioga i le Palemia, $150 o le faaupuga lena i totonu o le tatou Tusi Taiala, e le i lalo ifo, e le i luga ifo o le $150. Lona uiga o le fua lena, o lea ua fua tasi uma ai lava tagata uma lava o le tatou atunuu. E le mafai ona sii atu i luga se isi fuainumera i le vaega lea. O le vaega taua lea e fia faamanino i i, o lo o i ai, mafai ona fesoasoani le lisi a le vaega a le SPS faamaumauga, mafai foi ona fesoasoani le lisi palota. O isi itumalo, ia o lea ua amata ona faagaoioi faaaoga sui o nuu ma sui tamaitai, amata ona ao mai faamatalaga e fesoasoani i le tatou faamoemoe lea. O le a tuuina atu e le tatou Matagaluega ia taiala po o faiga faavae i le faamanatuina o tatou vaegatupe ia, ae o le faalagolago tele lava o lo o ua i aao i Afioga i Taitaifono, ia e mafai foi ona fesoasoani le Komiti e verify ia tagata o le tatou nuu taitasi, aemaise foi sui o nuu ma sui tamaitai, ina ia sologa lelei le tufaina o tatou vaegatupe ia mo tatou itumalo. O isi vaega e fia oo i ai foi se faamatalaga i vaega ia o tatou masini po o aseta tetele. Pei o isi itumalo sa talosaga i le pasi, la ua lelei le faatinoga o pasi mo aoga. E i ai foi itumalo sa talosaga i loli ma tulaga o masini mo le faaleleia o faatoaga ma le faaleleia o auala galue. O lo o manino foi i totonu o le tatou Tusi Taiala, a faapea e i ai se itumalo e faatino le atinae ia, ia o lo o i ai tatou aiaiga faapitoa e tatau ona tuuina mai i totonu o Matagaluega ia le tulaga o le atinae proposal, ia faailoa mai po o le a le faaaogaina o vaegatupe taitasi, ona e le taugofie foi nei aseta. O ai e insure ai le masini, o ai e faaalu i lalo e totogia le penisini ma mea uma faapena, aemaise foi le maintenance, ona e le taugofie. Mafuaaga foi na e tapa ai e le Matagaluega e aumai i totonu le talosaga a le itumalo pe a manaomia tulaga ia, ia ona iloilo lea e le tatou Komiti galulue, tuuina atu i luma o le tatou Komiti Faafoe mo le pasiaina, ia ona faagaoioi lea o tatou poloketi nei. Tatou see mai le vaega lona 9. Silasila i le vaega lona 9, vaega e le faatagaina ona faaaoga ai ia fesoasoani tupe. O la e manino foi le tatou lisi lena. Vaega muamua, e faasa ona faaaoga i faaaloaloga faaleaganuu. Ia, ou te iloa e le tau faamatala le vaega lea, seivagana ni vaega foi ia i totonu o faagaoioiga o poloketi o le Fono Faavae, ia faatoa mafai ona faaaoga ai tatou vaegatupe nei. Pau lava le vaega o lo o tatala i lalo i ina, na e silasila atu ai, na o le $500 le teutusi a le faifeau e faatinoina se faamoemoe a le tatou Komiti o le Fono Faavae. E le faapea a alu le faifeau e teu le maliu ona ave ai lea o le $500. Le manino lava le tatou Tusi Taiala, so o se faamoemoe lava po o le tatalaina o le auala, po o se semina, po o le a lava polokalame faagaoioi i totonu o tatou Fono Faavae, ae alu atu se faifeau e faatino le sauniga, ia e $500 lava le teutusi. E le mafai foi ona sili atu i luga i le $500, tatou faiga taiala lena o lea ua i ai. Vaega lona lua, tatou togafitiga i atunuu mamao. Lea ua uma ona saunoa le Afioga i le Palemia i le tulaga o le tele o le tamaoaiga o le atunuu, le paketi sa faaaluina i tagata o lo o auina atu i fafo. E tasi lava le taga lea e sau ai vaegatupe uma ia o taga a le tatou Malo. E le faatagaina foi le vaega lea faapea ua alu atu se olomatua e fia alu i Niu Sila e fai sana togafitiga ae totogi e le Fono Faavae, totogi atu ai ma pasese o le aiga e o e momoli ia, leaga ua tupu le vaega lea. O le mea foi lea ua faamalosia ai loa le tuu i le taiala, faamolemole o la e lava e i ai le faamoemoe o le tatou Malo i lalo o le Matagaluega o le Soifua Maloloina, ia, e ripoti ai ma talosaga ai vaega ia pe a manaomia. O le vaega lona tolu, tatou laau malosi. Ia, o lea foi e i ai le Matagaluega o Faatoaga o lo o uunaia tulaga o le faatamaia, faaitiitia ia mea tuaolo, ia ae le faatagaina ai la i lalo o le tatou poloketi ia le faatauina o ni laau malosi, ne i te i ua i ai ni faafitauli e tutupu mai ai. Vaega lona fa, mo le tupe foi lele cash out, le uiga o le tupe foi lele ua e alu tufa le tupe. O tatou poloketi pei ona silafia, e manaomia faamaumauga. So o se tupe lava e alu, e manaomia le avatu i totonu o le lisiti, faamaumauga ma le mea na alu ai le tupe, faatoa mafai ona faamatuu mai le isi tupe. Ae a tufa loa le tupe, ia ua leai loa se ripoti e tuuina atu i totonu o le tatou Matagaluega. So e fai le isi vaega mo le totogiina o meaai, mea foi o food voucher. E le o faatagaina foi ona na foi faatauina meaai. Tele lava o itumalo sa talosaga mai i le paeaiga ua mavae, e i ai se toeaina mai po o se loomatua e manaomia le tausami muamua ae le i inua le fualaau, pe i ai foi se toeaina o lana lava masani o le tausami o le zero, ia e manaomia ona faatau i lalo o le tatou tupe ia. O lea ua i ai le faamoemoe o le tatou Malo, maua tupe e i latou o lo o i ai aafiaga tumau o le soifua, faatasi foi ma latou matutua penisione, ia ae faavagavaga pea tatou vaegatupe ia, ona o lea e tele poloketi a tatou itumalo. O le isi vaega taua na sosoo ai mo mea faufale. O le TV, e le faatagaina se TV i totonu o le tatou poloketi lenei. Aemaise lava le aiga ua talosaga mai ua leaga le latou TV e fia faatau se isi TV. E le se poloketi faatau TV le tatou poloketi. Se i vagana se aoga ua talosaga mai, manaomia le TV mo aoaoga a fanau, po o se komiti a tina e manaomia le TV e fai ai training a tina, po o le a lava le ituaiga mea foi ia communal project e i uma i totonu ia se ekalesia po o se mea faapena, faatoa mafai ona talia ia le tulaga i le tatou TV. E oo foi i isi mea faufale, meafale, o masini tamea ma mea faapena, e le faatagaina i aiga taitoatasi ia vaega ia. Ae a talosaga mai lalo i tatou faalapotopotoga i vaega taua nei, ia e mafai lea ona tatala le vaega lea. O lalo o tatou vaega thematic areas po o vaega taitasi o atinae, o na la e tau talatala malie ai le vaega lea i lalo o vaega o le soifuaga manuia lautele. O lea e mafai ona tatala le avanoa ia i latou matutua, aemaise nai tina ma tama matutua e manaomia se tamai pusa aisa foi lea e tuu ai tui, ia ma vai, ia mafai ona fai le tulaga lena, a ia o lea le komiti e vaavaai pe sao lea vaega. Ia e oo foi i manaoga uma lava i tua i latou e i ai aafiaga tumau o le soifua, lea la e mafai ona talatala malie ai vaega ia ma le aiaiga, ia afifio le komiti e verify pe faamaonia ia le fesoasoani i vaega taitasi nei. Ia, o le isi vaega na sosoo ai, e le mafai ona totogi ai ni loan. A faapea e i ai se itumalo o la e i ai se loan o le faleaoga pe i ai se loan a le ekalesia, e le faatagaina ona totogi ai ni nonogatupe tatou vaegatupe nei. Ia, sosoo ai ma le lea lava e faasa tulaga o taavale i tatou fono faavae. Ia atonu o le tatou Paeaiga lea o le a amata le $2 miliona, atonu te i ua sau se isi faiga faavae ua tau talatala le vaega lea. Ae mo le taimi lenei, o lea ua mafai ona talatala taavale i lalo pei o loli, fesoasoani i faatoaga, ia pei ona taua e i ai aiaiga faapitoa, e aumai le talosaga faamatala mai o ai le vaaia le loli ma tulaga uma faapena, ia ona faamatuu ai lea o vaega ia. E le faatagaina foi tatou falesa, aemaise lava le falesa foi lele ua manao e fau atoa le falesa e tupe i le fono faavae. Ia e le mafai ona utiuti tatou vaegatupe nei, ia seivagana vaega foi ia o le faatotogaina o falesa, mea manaomia i totonu o vaega na e mafai ona talatala malie i lalo o tatou vaegatupe nei. O lisi, totogiina o lisi, po o fanua, e le mafai ona faatau ai se fanua pe totogi ai ni lisi a tatou itumalo. Ia, po o nisi lava tulaga o lo o faasa i lalo o faiga faavae a le tatou Malo, o a uma oloa ma vaega uma o lo o faasa i lalo o tatou taiala, ia e le mafai ona faatinoina ai vaega ia mo le silafia. Ia, ou te iloa ne i umi naua le faamatalaga, o le pito i tua, na ua tuuina atu ai le siata atoa o le faatinoina mai o tatou plan. A silasila i tua, faiga faavaa po o fuafuaga faaletausaga a le itumalo, O lea o le a tatou lalaa atu e faamatuu tatou vaegatupe nei, $1.8 miliona. O le vaega muamua la lea o le a avatu le talosaga i tatou itumalo uma, 20 i Salafai, o le vaega muamua lava e tatau ona ave le faamuamua, o le amata loa ona aumai taiala o le faatinoina o vaegatupe. O a atinae, taumafai e amata ona fono tatou nuu, aoao mai totonu poloketi, faaoo i totonu o tatou fono faavae, tuufaatasi lea o le plan, ia ona tuuina atu lea i totonu o le tatou Matagaluega mo le faatinoina o tatou vaegatupe nei. O le isi lea vaega taua, e le mafai ona faamatuu vaegatupe nei pe a le avatua le tatou plan. Manatua foi o tupe nei e faamatuu, e faamatuu i luga o poloketi lea ua filifili ai ia afioaga ma le itumalo. So e le mafai la ona faamatuu le tupe ae le avatua ia tatou taiala. Ae tuuina atu ai le 2 vaiaso, pe tasi foi vaiaso ma le afa, ia ae le o i ai lava se tulaga e faaletonu ai pe a vave ona avatu ia tatou plan, vave ai foi ona faagaoioi tatou tupe. Lea sa faalauiloa e le Afioga i le Palemia le tulaga o le tatou $150 i le tagata toatasi. O le tatou poloketi faamuamua lena lea e i ai le tatou 1.8. Ae silafia mo itumalo tetele i Upolu i Faleata ma Vaimauga lea e i ai le numera lea e 11,000 agai i luga 13,000 le toatele i latou, e toeitiiti lava uma ai le latou vaega seleni lea. Ia, o a la tupe e totoe ai, ese mai tupe e faagaoioi ai le ofisa, o mea la na e fai ona aumai ai ni plan po o a ni poloketi e faatino ai. Mo tatou i Savaii nei, ou te iloa e leai lava se numera maoae tele e sili atu i luga ma le 3,000 i le 4,000. Ou te iloa la tatou e fai si tele o le vaegatupe e totoe mai ai, pe 200, 300 afe agai i le 400 afe lea o le a alu i le poloketi lenei e fua i le toatele o le itumalo. A o vaegatupe loa la lea e totoe mai ai, pe a aveese le 300 afe o le faagaoioiga o le ofisa, o vaegatupe la na e tatau loa ona vave fai mai ai po o a plan a le tatou itumalo, o a atinae, vave loa ona tuuina mai i totonu o le tatou Matagaluega. O le laasaga taua lena, o lea ua matou faapiia uma atu lava i totonu le siata atoa lava, ia e mulimulitaia ai le tulaga ia. Ae talosaga i le aufaigaluega, mafai lava ona tatou fesootai, send atu le e-copy o le tatou template lea, faigofie lava na o le faatumu lava pe a tuufaatasi tatou plan ia, ia ona aumai lea i totonu o le tatou Matagaluega. Ia, ou te iloa e faamuta i i lau folasaga. E pei ona ou fai atu o le Tusi Taiala lea, faamolemole, teu lelei lau Tusi Taiala. Lea ua matou tagofi faa-Samoa, tuu i se tulaga faigofie ona teu, ia ina ia... a i ai taimi e te faanenefu i nisi o vaega, a o la e i ai le mea e te tapa ai ma e faitau ai. Ia, ae tatala atu le avanoa, e i ai tatou folasaga e lua o lo o sosoo mai e patino lava i le aufaigaluega, aufaigaluega ia e totonu e toalima, ia ma le tatou folasaga mulimuli, ia o mea tau fesootaiga. Ae ona o le tatou taimi ma le manumanuga o le tatou taimi, ia lea o le a tatala atu le avanoa a maua ni tatou fesili se lima, ia ona taumafai lea e talitali atu, sosoo mai le isi tatou folasaga. Ia ma le agaga faaaloalo lava. Ia, saunoa. Lisi i le vaegatupe lea. O matou, o lea matou te nofo lisi i le itumalo. E totogi agai i le itumalo le lisi o le Fono Faavae. Ma lou faaaloalo. Faafetai. Faafetai o lea ua manino le vaega lea. Leai o lea e tatala, o lisi lava ia o le tatou Fono Faavae, o lea e lavea i lalo o tupe foi ia e faagaoioi ai le ofisa. A o le mea lea e faauiga ai vaegatupe FASA, o le fanua foi lele faatau, po o se lisi e le o se lisi a le itumalo, o le Fono Faavae. Nisi loa lisi po o nisi fanua, e faasa la, a o lena e tatala le vaega lena o tatou lisi Ofisa Fono Faavae. Ia, saunoa. Faaopoopo atu lava i le taua o le mataupu lea i lisi. Tatou sau mai le 2021 e tau mai le 2025, e le o taoto lelei le tulaga o lisi e tatau ona i ai. Ona e le o tutusa uma le tau o lea e tau faatulaga atu e le Malo, ia tutusa uma le totogiina o lisi i itumalo taitasi. E i ai isi itumalo ua oo lava latou faatulaga le lisi. Ua sili atu ma le paketi lea e taumafai le Malo ia laugatasia. A faapea lava la o le allocation, ua gase la le allocation lea ua i ai, 12,000 i le tausaga. O lona uiga e tai $1,000 le allocation. O lisi uma lava lea sa tatou tau amata ai. O le nofoaiga lea na uma nei, e pule lava le itumalo ia i lana lisi. A o le auala lea na taumafai e faananau mai totonu, ina ia laugatasia. Na ala ona faamamulu atu le $200,000 i le ofisa, e fau le ofisa i le mea lena, ma ia i ai le fanua e au uma i ai le nuu. Aua ne i toe tupu le mea lea ua tupu i le taimi lenei, sa fau e le sui usufono le fono faavae i lona fanua, ona alu atu lea o le Taitaifono fou ua le mafai ona alu i ai. O le tatalo foi lena i le lumanai o le tatou poloketi lenei, a ai se fanua o le Malo, pe vaai se fanua o le nuu, po o le a le fesuiaiga e tulai mai i le lumanai i le sui usufono ma lea sui usufono, ae alu atu le Taitaifono fou, o la e saoloto. O lea foi la e tau faatulaga atu e le Matagaluega i le taimi lenei, $1,000 i le masina. O lona uiga, o le tau lena e tatau ona tatou o uma ai lava mo le totogiina o tatou lisi. Leaga e le fair le mea lea e i ai itumalo lea na pisa, ua alu le $92,000 e totogi ai le lisi, $20,000 le isi nuu, $20,000 le isi nuu, ia ae $50,000 le isi nuu. E le o le faiga faavae lena na avatu e le Malo. Ma e tatalo atu ai i tatou itumalo, a o tatou feagai mo le lumanai, e tatau ona faamautu lisi, fanua e o uma i ai tagata, ia ma le tau o le lisi e $1,000 i le masina. Malo, saunoa. Ia, faafetai mo lou avanoa. Leai o le agaga faafetai i le faamalamalamaina o le tatou taiala. Sa i ai lava lota ita lagona faapea o le 150 lea e tufatufa e laugatasia uma ai le Malo, ia le tatou atunuu, ai e le o lavea ai le 1.8 miliona. Ia peitai o lea ua manino le faalogologo, ia o le taua o le malamalama. Taua o mea uma ia tatou malamalama i ia vaega. Faapea ata ita, ai lava o se poloketi a le tatou Malo. Peitai, ia o lea ua manino le faalogologo, ia o le tatou 1.8 miliona lea sa totoe, ia o lea ua vaevae i tatou itumalo taitasi. Ma le agaga faaaloalo. Faafetai. Ia, malo faafetai o lea ua manino lou finagalo, ae o le tasi foi lea poloketi a le tatou Malo, a o lea e tauala mai i tua i le tatou Fono Faavae o itumalo, pei ona taumafai e faailoa atu le tulaga o le masina o Iuni e tatau ona faauma ai vaegatupe nei. Ae a fua ai e leai se vave e mafai ona faatino ai nisi poloketi, ia e pei o le ala lea ua silasila le Malo i le tulaga o le tatou faamama avega lea, ia e mafai ona faaalu i lalo o tatou Fono Faavae, e lelei foi le maua ai le maopoopoga o tatou Fono Faavae i tulaga ia. Ma le faaaloalo. Saunoa. O le lisi lea o lea e fai ai fono a matou, e oo mai i le taimi lenei, e leai se tupe ua totogia. Sa matou talanoa i ai ma le matou sui usufono, le afioga ia Leilua, ia o lea ua taatia, ua uma ona taatia se i tuku i le ofisa lea e tuku i ai mea ia, matou te malamalama ai po o le a le tulaga o le mea lea. E le iloa la po o fea o alu agai i ai le tupe lea na aumai e totogi ai le fale lea o matou i i le fono faavae i Salega 2. Faafetai. O le mea lena e faamalamalama atu faapea. Faafetai o lea ua maua lou finagalo. Maua i ai se iloa. Sao lelei le vaega lea lea sa le itumalo Salega 2, e le i i ai se lisi sa totogiina i totonu o le tatou 3 tausaga lea. Lea foi sa maua e le Matagaluega ona e le i mafai ona sainiina ia le tatou lisi lea i le va o le Komiti ia ma le aiga e ona le fanua. Lea foi sa maua i faamaumauga sa tuuina atu, e leai lava se lisi sa totogiina e pei ona faafesili ai lau Afioga. Ou te iloa e i ai le mataupu lea i le mea lea e tupu nei ia Salega, ona e ese le sui usufono sa i ai muamua. 4 tausaga talu ai, o le tuualalo a le tatou Matagaluega, soa pea le pule i le Komiti fou ma le sui usufono fou. E le tatau ona le totogia le lisi, e tatau ona totogi le lisi. Ae aumai uma aiaiga o lea ua faataavale atu i le tatou lisi fou, ona faatulaga ai lea, pe 4 tausaga talu ai, e mafai lava ona faasoa le mea lena, ona e le i aumaia se tou lisi aloaia ma totogi le lisi, o la lava la tou te avanoa e maua le tou tupe i le tatou Nofoaiga fou lenei. O a faafitauli na tupu i le sui usufono muamua ma lona taimi, o le mea lena o lea e agai mulimuli i ai le Matagaluega e fai suesuega. E le o natia, e leai se mea e tasi e le faamalamalamaina. O ai foi ni itumalo o i ai ni toatuga mai le tatou 4 tausaga talu ai, o aoaoga uma na ta te o ai mo le lumanai. Ae taua le finagalo e manino ai, a faapea o le iloa le tou faipule fou ma le tou komiti fou, o ifo loa laia e soalepule ma talanoa le auala fou lea o le a tatou faia. O le fesili a Salega 1. Faafetai tele mo lou avanoa ma le agaga faaaloalo. Mai. E viia ma faafetai le Atua ua fuafua A ua taliga foi e fia faalogologo i le saunoaga ma le maleleaga i lau Afioga i le Tama o le atunuu, lau Afioga i le Palemia, ia aemaise foi o lau Afioga Ugasa aua le Matagaluega o Tina ma Tamaitai. O le sui usufono mai Falealupo e tulai atu ma le agaga faaaloalo e faailoa atu, matagofie mea uma o le folasaga ma mea uma lava matou te lagolagoina. Aua o se tasi lenei o itumalo sa i ai i totonu o le faavaega o le Malo fou lenei o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. A o le talitonuga, o lo o i ai le faafitauli o tupu i le itumalo. O le itu o le tofa a le itumalo e sui, e aumai sui o Fuaiala, taitoalua mai sui o Fuaiala. Ua lua, tolu fono o taumafai le mea lea i le tofa a le nuu, e le mafai lava e le Taitaifono. E ui lava foi ua tulai mai le Taitaifono e le teena e le itumalo, pule le Malo. E ui foi ina ua le ausia e le tama sa tulagalua i le faiga palota sa tauva i lalo o le fua a le faigamalo o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ia, e le afaina o lea, a ua le Sui Taitaifono foi, e le afaina lava. A o le tatalo ma le agaga faaaloalo a Taofinuu, lau Afioga i le Tama o le atunuu ma le Kapeneta, le Matagaluega o Tina ma Tamaitai, ta te manumanu i lo ta itumalo, ia aua ne i avea nei miliona e feutai ai, o le taimi nei e le o toafilemu le matou itumalo, e mafua i le pulega lea a le Taitaifono. O le ala lena e tatalo atu ai ma le agaga faaaloalo, ou te le manao i ni miliona, ae ou te manao i lou nuu ma ona tagata. O le ala lea e tatalo atu ai, o lea ua taoto le tofa a le nuu e taitoalua mai sui i le Fuaiala i totonu o le Komiti. O le ala lena sa manuia ai le savaliga ua tuanai atu. A o le taimi nei, o lo o gugu le falute. Ia, e tatalo atu ai ma le agaga faaaloalo, manuia faamoemoega o le Faigamalo ma le agaga faaaloalo. Faafetai. Ia, faafetai Taofinuu. Ou te iloa e taua le faaalia o lo outou finagalo, ma e matou te le faataumatatao. Tasi lava le agaga lea e avatu i le aso lenei, o le ia malamalama le tulaga o faiga faavae lea ua faataoto. O le filifilia o la outou Taitaifono, sa mulimulitai i faiga faavae na avatu e le Malo. Na talosaga uma lava sui e fia auai, lea na talosaga. Faaiuga a le Komiti, lea ua ala ai ona filifili ia Tuimaseve e avea ma tou Taitaifono. O le filifiliga foi o sui o le itumalo, ua uma foi ona i ai ona faiga faavae e talanoa ai ma faatino. I le tulaga la ina ia manino ma malamalama, o lea ua maua atu i inei e le Afioga i le Minisita ma lou faalogologo atu i le atugaluga lea e i ai, o mataupu faalotoifale a Falealupo. Ma ou te tatalo atu ai, vaai se taimi lelei tatou feiloai. O lea e i i le tou Taitaifono, ona manino loa lea o le Malo i le mea e agai i ai le tatou faaiuga e fai. E tutusa lelei lava ma le mea lea e tupu i Faasaleleaga Nu.5. O atugaluga foi ia ona o le puipuiga o le maopoopoga o le nuu. Ma e i ai lou talitonuga ou te tatalo atu, vaai se taimi lelei ma se paganoa lelei, tatou feiloai ma le Minisita ma au nei ma le tatou itumalo ma le tou Taitaifono filifilia, ona tatou talanoa loa lea i le mea e malamalama e manino ai le mata o le vai. Ina ne i salaese le tatou faamoemoe i le aso ona o le finagalo faalotoifale. E le o se sasiga lea e Taitaifono i le tou Komiti, o le Falealupo. Pau lava lea, ia outou finagalo malilie i le mea ua iu i ai le faatofalaiga na fai. A o lo outou finagalo e talia i lau faalogologo atu, o le mea e tatau ona tatou soalepule, tatou talanoa manino ma malamalama fai lea o le tatou faaiuga. O lau faaoloolomaau lea, ou te avanoa, ou te avanoa tatou fesilafai, o lea foi e faafofoga mai le Taitaifono, fai le mea e filemu ai le itumalo, ma fai le laasaga e lelei e fealofani ai le itumalo. Ia, o si au tautaulemau lea, ae faasolo mai tatou fesili. Faafetai i lau Afioga i le Palemia Laauli. Ou te le talanoa ananafi, ia ua tuanai sa feagai ma Samoa. Sa tuu lava i tai le vaatele. O lo o alo pea i luma le sa o le Malo. O lau fesili faavaitaimi nei, o le tatou vaalele. Lua, o femalagaaiga mai le motu i Apia, i Upolu, i Savaii nei. Ae a pe a fai sina tano, i faafaigofie ia i tatou uma lava. E le o se investment tele lea a tatou i Salafai. O Salafai lea e paelago i le aso. A, ua talelava, tutu i tai i le uafu i taeao uma. E alu le aso, alu ma le po momoe i o Salafai atoa. E a pe a fau sina talo tano e sau mai o. A, aua ou te tau atu le mea nei i lau Afioga faapea le Fofoga Fetalai ma le Kapeneta, ae o le mea moni lava, e omai uma lava tagata o Samoa, e omai i Savaii, e omai i Savaii. Fai se auala vave lava e sosoo ai ia le motu nei ma le motu le la. A, a se mafai ona sau ai ma le vaalele i lalo, e faauta la. O le isi 5 tausaga lea o le manumalo le agaga faaaloalo. Malo, ua maua. Malo faafetai, faafetai Tuisalega, o lea ua ou faamauina lou finagalo. O lea o le a fai le tatou McDonald nei i Salafai. O le McDonald po o le tano lea e te saunoa mai ai. E aoga. Aua tatou te talia i le taimi lenei. O le olaga lea tatou te savavali ai i luma. Ua uma ona faataatia e Tofilau le auala laupapa, tau mai Apia e tau nei. Nothing is impossible when the time is right. Ae tatou faanonomanu. Se i fai muamua le... Lea o le a toe tatala femalagaaiga a vaalele i Maota ma Asau. Ua faatonua le pule o le malae vaalele e faapipii moli i le po. Le aso lea na tea atu nei. Ia moli Maota, moli Asau. Ina ia, ia mafai ona toe felelei mai vaalele sa i ai i aso ia. E le fou ia Savaii vaalele, vaalele paupau. Faafia ona ou tietie i le vaalele paupau mai Asau. A lea ua tai ua tipi motu tatou pei se motu tuufua. Tatou amatamata mai la i ina Tuisalega. Fai moli o Maota ma Asau, felelei vaalele i le po. Le vaiaso lea na masina lea na tea atu nei, faalua ona sau le vaa o le Samoa Express e avatu mai gasegase tigaina ia i le leva o le po. Aisea? E leai se isi auala, e leai ni tatou moli e land ai le vaalele i Maota ma Asau. O lea o le a faatulaga tatou moli i so o se taimi e tupu ai se faalavelave i Savaii, a o la e i ai le tatou emergency evacuate e mafai ai ona tatou o e fai mea. A o lou finagalo i le tano, o le a faaopoopo le tano i le auala laupapa lea na manao ai Tofilau, ma tatou vaavaai i le auala e faatino ai mo le lumanai. Ei, malo le saunoa i lau Afioga i le Palemia. O lo o manino lelei le folasaga a lau Afioga i le Palemia. E talitonu lava le faamoemoe i le aso ma le taeao lenei, e iloa lava ua matua vevela le fala a ua e le i saunoa mai le uso lea e pei ona i ai le faamoemoe i le aso, a ua matua manino lava ua fala i lau folasaga. E pau lava le matou tala ma le lagona ua maua le avanoa, malo le toa, malo le toa i lau Afioga i le Palemia, e le faigofie. A o matou ia, e le tau faamaninoina folasaga, o folasaga ma faiga faavae, lea ua e saunoa, ua matou manino atoatoa. O isi tulaga uma i fono faavae, ia omai laia matou te galulue. Pau lava le faaopoopo, se faamaoni, o le faamaoni lava e tuu i ai. A o folasaga uma ma mea ia ua e saunoa ma tapena i le aso, malamalama ma manino Samoa. Ia o le lafo e fia faatu, se ua lava lea. Manino, faatu atu le lafo. Manino Salafai, Puleono, manino. A le tala, ia, faamalo faafetai. Malo, faafetai. Faamuta i tatou saga lea. Malie pule le tawa ua matou maua e lele o Faapea foi le aiga Minisita ma le Faigamalo, maua le tofa paia e lalago ai ma tausi le atunuu i le filemu, a o le amiotonu a le Atua e aumai, tatou tuu i le Atua mea uma. Ia o se tala lea ma se leo i lenei vaega o le aso. Momoli atu ai le agaga faafetai i lau Afioga. Manuia le taeao. Faafetai, faafetai Fifi mo le finagalo faaalia. Ia, ou te iloa o lea ua faalogomaua le tatou Malo, peitai, toe lua a tatou folasaga e vave lava. O le saga taua lea e sosoo o le tatou aufaigaluega, na o le faaila lava o tulaga o matafaioi a le aufaigaluega, ia faatasi ai ma le tatou vaega mulimuli lea e puupuu foi, faalauiloa atu tulaga o tatou fesootaiga i tua i tatou fono faavae, ia ona ao ai lea o le aotelega o le tatou faamoemoe o lenei aso. Ae faamalo onosai mai, o lea faatoa 11:11. Le iloa pe afai foi 11 ua maea le tatou polokalame, ia ona tatou taumavae lea ma le agaga faaaloalo. O lea o le a susu mai le afioga i le Ofisa Sili Lagolago o le tatou Matagaluega, Polataivao, faamalamalama le tulaga o le aufaigaluega mo le faaaloalo. Tui. Put me on the mic. Ia, faatalofa atu ma le laufofoga fiafia i lenei itula o le aso, vaeane le ee fatalele o le tala lea, aemaise le afifio mai o Samoa ua potopoto. Ia ae onosai mai, ia o lea ua vaai atu ua tatou faavaivai e le i amata le tatou Fono Faavae o le 4 tausaga. Ia, ae o le vaega lenei o auaunaga lautele, ia o le vaega lenei o lo o lufilufi maia le tatou miliona, ia o le vaega foi lenei e vaaia aufaigaluega a le tatou Fono Faavae. Ia, e fia talanoa i tiute, tiute o Komiti Fono Faavae, lena ua saunoa atu Unasa i tiute o le Fono Faavae i le vaaiga lava ia ma le taulimaina o le tatou poloketi. O le matou folasaga, o le tiute o le Fono Faavae i le mataituina ma le faafoefoeina o le tatou aufaigaluega. Ia o tiute la nei o le tatou Fono Faavae, tatou Komiti o le Fono Faavae, ia outou e sainia ma mautinoa e i ai ni konekarate a le tatou aufaigaluega. O le tatou aufaigaluega e fai faakonekarate a latou galuega e fua i le umi o le term faa-Palemene, ona e fua foi lea i te i ua sui mai foi le isi Malo omai foi ua ese fuafuaga, ia ae ua le iloa po o le a le mea o le a fai i tagata faigaluega. A faapea e toe faaauau le poloketi, ia e mafai ona toe faaauau foi le aufaigaluega i le konekarate fou. Ia, e logoina foi e le Fono Faavae le Matagaluega pe afai e i ai ni avanoa ua tuua po ua avanoa, ia ona faasalalau lea e le Matagaluega ma faatalanoa faatasi e le Matagaluega ma le Fono Faavae le filifiliina o tatou aufaigaluega. O lo o tapena mai e le Ofisa o le Loia Sili le tatou konekarate, ma o le a toe savali atu i tua le matou vaega i le faasainia o konekarate, ia ma le faaauauina o isi aoaoga faaopoopo mo le tatou aufaigaluega. O le Fono Faavae foi, o outou e lipoti atu i ai le aufaigaluega. O outou e faia le faatonuga o le aufaigaluega, o outou e lipoti. Ia e i ai foi le malosiaga o le Fono Faavae na te faamaloloina ai se tagata faigaluega. O le mea lea le aufaigaluega, tautuana o outou e tou te i lalo o le faamalumaluga a le Fono Faavae. Ae e tatau foi i le Fono Faavae ona usitaia aiaiga ma ala e tatau ona uia ae le i faamaloloina se tagata faigaluega. O le isi vaega taua, Ia tuuina atu e le Fono Faavae le totogi o le aufaigaluega i totonu o latou tusitupe i le 2 vaiaso faamolemole, ma totogi atu i ai a latou saofaga faaletulafono e pei o le NPF, o le tax, o le ACC. O le mea lea na tupu i le Paeaiga lea ua uma atu, tai 3 tai 4 masina o tuliloa matou e le aufaigaluega ua leai ni totogi. Ae mo le silafia, e le faia maia i totonu o le tatou Matagaluega totogi o le aufaigaluega. O lena e tuu atu i le Fono Faavae le tupe e totogi ai le aufaigaluega, o le Fono Faavae foi la latou te faia totogi o le tatou aufaigaluega. E mafai ona fesoasoani mai le aufaigaluega i le calculate ina o le formula e maua ai le vaega faatulafonoina o lea saofaga ma lea saofaga mo le tatou Fono Faavae. Ia, e faamaonia foi e le Fono Faavae livi a tatou tagata faigaluega. A o Fono Faavae uma a aufaigaluega, faatoa e agavaa lava i le livi pe a uma lou 12 masina. Faamolemole faafofoga lelei mai, ona o le mea lea na i ai, 2 lava vaiaso alu ave le livi, ua alu faasoloatoa ua le alu i le tatou aiaiga o le tatou konekarate faamolemole. O le isi tulaga ogaoga lea sa faafeagai pea ma le matou vaega e vaaia le aufaigaluega, ona ua faaitiitia e le Fono Faavae totogi o le aufaigaluega. Faamolemole e leai se malosiaga e faaitiitia ai pe faaopoopo se totogi ua uma ona faakonekarateina mo le tatou aufaigaluega. O le totogi lava o lea e tuuina atu, e totogi lena e tatau ona totogi ai le tatou aufaigaluega. O le isi tulaga, e le mafai ona faaopoopoina pe toeseina e le Fono Faavae ni avanoa faigaluega mo le aufaigaluega. O le Paeaiga lea na uma atu, na maua le Fono Faavae e tai toafitu le aufaigaluega, ua taivaelua uma totogi e faatoatele e le aufaigaluega ma ofa atu ai galuega mo nisi tagata o lo o fia maua, ae ua le tusa ai ma le tatou Tulafono lea o lo o faatautaia ai le faafaigaluegaina o tagata faigaluega. Ia, tiute o tagata faigaluega, faitau malamalama le lisi o tiute mo le silafia o galuega e faatino. E pei ona faamamafa e le Afioga i le Palemia i le taeao nei, ia fai tutusa, ia agavaa tutusa tagata uma i le tatou poloketi. E sa lou faaituau ona o se tasi lea o agatausili a le PSC ma le tatou Malo ina ia mulimulitai i tagata faigaluega. Ia e silafia malamalama i lau konekarate ma taimi e te agavaa ai i au faamanuiaga. Ia mautinoa foi e maua lou totogi i le 2 vaiaso. A le maua le totogi, faamolemole faafesootai lau fono faavae. Aua ne i e, tulou lava, aua ne i e oso atu i Apia e molitu atu le fono faavae ae le i faia se tou tala. Faamolemole susu pea e fai se tala ma le Komiti ae le i oo atu i Apia e avatu se faasea i lou totogi po o se isi mataupu. Ia, o le aufaigaluega foi, faamolemole, o outou e vae ma lima i ai tatou tama ma tina i totonu o le Fono Faavae. O outou e tapena fono, o outou e tautuaina le fono. Ona e i ai foi mea e tutupu, e le usitai le aufaigaluega ma faapea mai, e le o se matou tiute na e i ai le failautusi a le Komiti. Faamolemole tautuana le vaega lea. A o le i sainia foi lau konekarate, oe le tagata faigaluega, faamolemole e tatau ona faailoa ni aafiaga tumau o lou soifua po o se gasegase tumau ina ia silafia lelei e le Komiti ne i i ai ni pefea e tupu, ae o lo o malamalama le Komiti i lau susuga. E le tatau foi oe lea le tagata faigaluega ona e talia se isi galuega e ese mai le galuega ua e saini aao i ai, pe faavaitaimi, pe part time, pe faakonesale, e le mafai ona e talia se isi galuega ona e le mafai ona e auauna i ni Atua se lua. Tele le tatou poloketi, tele le expectation, e tatau ona fully commit lou taimi e faatino ai le tatou galuega. Afai foi e fia tuua le galuega ma e faamavae, faamolemole ave aloaia lau tusi faamavae, tatou o i ala o mea, faamavae lelei i le Komiti, ia ma toe faafoi uma aseta a le Komiti. O le mea lea e tupu i le taimi lenei, o le mea o lo o tupu, ia e tele ia fono faavae ua alu atu matou asiasiga, ua taape atu lava Komiti ma avatu nofoa ma avatu isi tatou meaafale. Faamolemole toe faafoi. Ia, o tiute o le Matagaluega, o le faasalalauina o avanoa faigaluega ma faatalanoa avanoa faatasi ma le Fono Faavae. soalaupule foi le Matagaluega ma le Fono Faavae i ni mataupu e aafia ai le aufaigaluega ina ia faamautuina pea le nofo lelei. O le tiute foi o le Matagaluega, ia o le faia o tatou capacity building, po o le atinaeina o tomai ma agavaa o le aufaigaluega ina ia mafai ona faatino a tatou galuega. O le tala fiafia o le taimi nei, 15 avanoa ua tuuina mai e le PSC mo tatou Fono Faavae, ia e 15 avanoa. Ia e fai foi la le tusi apalai, fai le filifiliga a le Matagaluega ma le PSC po o ai Fono Faavae agavaa i avanoa nei e sue ai lou faailoga, formal qualification i mea tau human resources management, aoga tele mo tatou i tua i Fono Faavae. E tuliloaina le Matagaluega, e le tuuaunoaina oe tagata faigaluega i le Fono Faavae. E i ai foi le lima o le Matagaluega e tuliloaina lau performance i le tausaga atoa, ia ma faafoefoe mai e le Matagaluega ia le faatinoina o ni soligatulafono pe afai ua e solia agatausili ma taiala o amioga taupulea a tagata faigaluega a le Malo. O tatou o le aufaigaluega, e le faigaluega i lalo o le PSC, e ese o tatou faigaluega i lalo o le LERA po o le Tulafono o Leipa. E eseese ia aiaiga, ae tumau faiga faavae, tumau ia agatausili, tumau ia taupulega, ia amio taupulea e expect mo outou ona o outou o lo o totogi mai lava i lalo o tupe a le Malo, e le o totogi mai ni tupe a ni donors. Ia o le vaega lena, ae talu ai ona ua vela le fala, taumafai e faapuupuu atu, ae e taamilo atu le matou vaega i tua i Fono Faavae ona e fai si tele o le tatou aiaiga, conditions of employment e tatau ona outou silafia ma le process e tatau ona outou silafia, e le mafai ona fai i le taimi lenei ona ua vela le fala. Ae taamilo atu le aufaigaluega ma faamalamalama atu i Fono Faavae le faatinoina o totogi o tagata faigaluega ina ia mafai. Ae a faapea e te le i faigaluega muamua, oe lea ua filifilia, faamolemole e tatau ona i ai lau NPF, lau NPF number e tipi ai lau NPF, faafesili atu i le Matagaluega e mafai ona matou fesoasoani mai i le tulaga lea. Ia, ona faauma atu ai lea o le matou folasaga, a o se matou avanoa e avatu ai le faafetai tele lava i tatou Fono Faavae i Salafai nei. Ia, e pei ona silafia, o lea sa faataunuu le tatou filifiliga o tatou aufaigaluega. So o le tala fiafia ua 12 tatou itumalo i Salafai nei ua tumu uma avanoa ofisa. Faafetai i le mamalu o Taitaifono, faafetai i le mamalu o Komiti ia mo le tuu mai o le tauau e le tatou aufaigaluega. Ia, ou te masalo ua 90% ia le aufaigaluega Savaii lea ua on board i le taimi lenei. Ia o le a le i ai foi se faaletonu o le tatou poloketi. Ia, o le tala lea, faafetai tele lava mo lou avanoa, ia faamanuia le Atua. Ia, malo le onosai. O lea o le a sosoo atu ai ma le tatou folasaga i mea tau fesootaiga. Mo le silafia, tasi lea vaega taua lava o le fesootaiga mai le tatou ofisa ma fono faavae uma a tatou itumalo. Ia, o lea o le a faamalamalama atu e le Ofisa Sili Lagolago i mea tau fesootaiga, ia vaega taitasi ia ona tuu atu lea o le avanoa mo ni faafesili. Faafetai. Ia, faafetai. O lea ua tatou oo mai i le tulaga tau fesootaiga, ia po o le vaega faatekonolosi. O le autu o lenei vaega mo le silafia ua maea ona i ai uma a tatou imeli mo fono faavae uma e 51 i Samoa nei. O le a e silasila i ai i le tatou pepa lea e i totonu o le tatou faila, ia o lo o i ai le tatou tuatusi faapea, Ofisa o Fono Faavae @fonofaavae.ws. So o le faataitaiga la, a faapea o Faasaleleaga nei, lona uiga o Faasaleleaga 1 @fonofaavae.ws. O le tatou fesootaiga aloaia lea, e aloaia ai le fesootaiga a Fono Faavae, ia aemaise o Matagaluega ma le tatou Malo. O lenei foi imeli, ia ua mafai ona avanoa pe mafai ona access ai ia tatou tagata faigaluega o le Fono Faavae, ia faapena foi ma tatou Taitaifono. O le manatu autu, ina ia mafai, a faapea e le o avanoa le isi, ia ae o lo o i ai le avanoa o le isi e mafai ona ia mauaina ia tatou fesootaiga mai lea mo faasalalauga ia ma tulaga faapea. O le faaaogaina o le tatou auala lenei o fesootaiga, ia e tatau ona siaki ia lenei imeli i aso uma, ia mo faamatalaga taua, ia o talosaga, ia aemaise foi o faasalalauga mai le tatou Matagaluega. Vaega e ao ona tausisia, ia faaaoga na o lenei imeli mo fesootaiga uma tau i le Fono Faavae. Lona uiga e le mafai ona faaaoga le imeli lea, ia e te faaaogaina mo lou oe lava ia tulaga foi lea i feau tusitusia. Ia o le isi vaega faataua tele, ia o le vaega lea o le faasoa ma le faalauiloaina o tatou poloketi a itumalo taitasi. Ia e fautuaina ia tatou fono faavae uma ina ia create ni tatou ia upega tafailagi lea e i ai ia Facebook pages. Ia o le autu ia faalauiloa atu i o tatou tagatanuu ia le taua o le tatou galuega, ia aemaise o le taua o tatou poloketi ia e faatino i lea itumalo ma lea itumalo, ia aemaise foi o alaalafaga ma afioaga. Ia, o a ituaiga vaega e tatau ona tuu i luga o tatou Facebook pages nei, ia e mautinoa o i ai ni tala manuia, ia po o success stories. Ia o lea poloketi ma lea poloketi, o le a le aoga o lea poloketi i o tatou tagatanuu i tua i afioaga ma o tatou itumalo. Ia, o le Ia manatua, ia, e le fautuaina le tuuina i luga o ni faasea, ia, po o ni pepa aloaia maaleale e tatau lava i totonu o fono faavae taitasi. Mo sauniga tetele, ia, e mafai ona matou faapea atu, ia, o lea e avanoa le tatou Matagaluega pe afai e oo i le taimi e tatalaina ai ni poloketi tetele foi ia i totonu o tatou fono faavae ma itumalo taitasi, ia o lo o avanoa le tatou Matagaluega, fesootai atu i le tatou Matagaluega, ia ona malaga mai foi lea o le tatou Matagaluega, ia e pueina ia tulaga o ata, ia ma ni videos, ia e tuuina i luga ma faalauiloa ai ia tatou poloketi, ia ma le taua o tatou poloketi. Ia, o nisi fesoasoani, ia o lo o avanoa pea le tatou vaega o le PMU, ia afioga ia Unasa, ia e fesootai atu ai, ia ma faatulaga ai se aoaoga mo tatou fono faavae. Ae manatu o se taimi oi luma, ia o le a oo mai le tatou ofisa, ia faapena foi ona set up ia imeli ia taitasi i totonu uma o tatou ofisa o fono faavae. Ia ma le faaaloalo, faafetai tele. Ia, ou te iloa o lea ua manino vaega ia o fesootaiga aemaise foi matafaioi o le aufaigaluega. Ia, ou te iloa pe i ai ni faafesili i vaega ia. Ia, ou te iloa ua leai. O le vaega mulimuli lava lea, lea o le a faailoa atu i tulaga o tatou vaegatupe. E pei ona ou faamalamalamaina le tulaga o lo o gata ai le faatinoga ma le tulaga o le a agai atu ai tatou fono faavae. O le taimi lenei, o lo o faasolo atu nisi o tatou Komiti ia ma latou IDs ina ia avatu i Matagaluega faatasi ai ma le tusi a le Taitaifono e faailoa atu ai, aloaia atu ai sui uma o lana Komiti, ia ona fai lea e le tatou Matagaluega le tusi e ave i le Matagaluega o le MCIL ia ina ia resitala aloaia ai tatou fono faavae. A maea, ia ona amata lea ona toe faagaoioi tatou vaegatupe. Mo itumalo e 25 lea e le i faamatuuina latou $300,000, ia ou te iloa o le vaega lea o le tatou, mo le silafia, ae faapea e le i faamatuuina le $300,000, e alu lava le tatou vaegatupe lea o le $1.8 miliona. O se tala faafaigofie, e le polokaina le tatou $1.8 miliona lea e fuafuaina i le tatou polokalame, e faaalu lava. Ae le faapea ai la o le a tuutiai ai tatou vaegatupe ia. E leai, o lo o i ai foi aulape a le tatou Matagaluega, o lea foi e afifio mai le Matagaluega o Tupe, ia e tatau lava ona tuliloa e le tatou Taitaifono aemaise Taitaifono o lo o toe tulai mai i le taimi lenei ia tatou lipoti, e le gata i le lipoti o le 700 pe a faapea e le i tuuina mai, ia po o le lipoti foi o le faaaogaina o le $300,000 mulimuli pe a faapea e le i tuuina mai i le tatou Matagaluega. A o le faamoemoe ina ia mafai ona faaalu tatou vaegatupe e 1.8 ona o lo o i ai tonu le faamoemoe lea o le tatou faamama-avega o le back to school, ia ae o le tulaga lena e i ai mo le silafia. O lona uiga, uma loa ona resitala aloaia faatulafono tatou Komiti, ia ona toe faagaoioi loa lea o tatou fono faavae o tatou itumalo. Ma le agaga faaaloalo. Ia ona uma ai lea o le tatou folasaga ma le atoaga o le tatou polokalame i lenei aso. Ia manatu ua leai se isi faafesili, ua vela foi le fala. Ia, ae o le a tuu atu le avanoa i le Afioga i le Palemia, le Taitai o le tatou Malo, ia mo le vaega mulimuli o le tatou faamoemoe. Ma le faaaloalo lava. Vave le Afioga i le Minisita ma le Matagaluega, ona e manatu lava e malu i fafo e malu i fale le latou foi matafaioi, pe a tatou o e maioio le aso faapenei. Le tatou mafutaga i lenei aso e le tuua faapoevaga, o ona tatou talatala, tatou faasoa, ia ma aumai foi lo outou finagalo ma avatu foi se manatu o le Malo. Pau lava lea o upu faaiu, Salafai, e malu le tatou atinae i outou aao. O le tatalo lea a au nei Taitai o le Malo. O lo o i outou aao le manuia o lou itumalo. E le alu atu le Malo, e le alu atu le isi itumalo, e le alu atu le isi Taitaifono e fai le tonu lelei mo outou. O lau tatalo lea ma lau augani lea ma le faaoloolomaau lea. O a ni mataupu faalotoifale, malilie, soa le pule faalotoifale. E leai lava se faafitauli e leai se fofo. E leai foi se finauga e leai sona iuga lelei pe afai e soa le pule. O lea lava o lo o i ina le tofa ma le faautautaga, paia ma le mamalu, Tapaau ma Aiga, Faleupolu o Tofiga, e ala i le Taitaifono, Sui Taitaifono, Komiti o le Fono Faavae, ia ma mea uma lava e agai i ai le Matagaluega, ou te talitonu, ia fai lena mo tatou i lenei aso. Lea foi ua saunoa le upu faaleagaga e to matau ai tatou, tatou ave lea i uta. A o le tatalo, ia oo atu i le amataga o le tausaga fou tatou toe feiloai foi faapenei, ia a ua amata ona outou saunoa mai i fua lelei o le tatou talanoaga lenei. Leai se masalosalo e tasi i fuafuaga o lea ua faataatitia atu. Ma ia manatua, e le faia se mea tasi e leaga ai le tatou atunuu. O lau lea tautinoga. Faapena foi le tautinoga o lea o le a sauni e fai ia Tumua. Samoa ma lau faafofoga mai, pe maua mai lou leo i inei i Salafai, le lalolagi atoa o le tautinoga lena a le tatou Faigamalo. Tatou lima, tatou savavali i luma e atinae faatasi le atunuu. Ma le talitonuga, lea ua saunoa nisi o outou, e tasi lava le degree po o le faailoga sili ona taua, o le faamaoni. Pau lava lena, ae taui mea uma i le alofa i le itumalo. Aua e faamaoni ma e alofa i le itumalo, e fai uma lava mea lelei mo le itumalo. E faaitiitia le tulaga o le tatou tau toe fesiligia po o ai e sao o ai e sese. Lafo atu laia o le galuega. Ma le talitonuga e avanoa le Ofisa o le Minisita, ou te avanoa foi. Pei o le mea lea e i ai le atugaluga i mataupu ia e lua i i Faasaleleaga 2 ia ma Falealupo. Pau ia o itumalo o lea ou te matau atu o lo o le o manino vala ia, ae le talitualimaina e le Malo se mea tatou te talanoa faatasi ai. O lau tatalo, Falealupo, Faasaleleaga Nu.2, o lea ou te faatali e soa le tatou pule i mataupu ia, ina ia aua ne i toalia le tou poloketi. Tulou lava, e le sau tagata ia e faufau atu ma fautua leaga atu e fai se manuia mo outou. Aua e le se mea faigata le Malo lea o le a agai e taofi ia ona ai niumea loa lea o le itumalo, a o lea e tufa taufao le atunuu. O le agaga lena, faaoloolomaau lena, ia ma o le faaaloalo atu foi lena e ala i tatou itumalo ia. Ia, alofa maia le Atua pulepule tetele i lenei aso, tuuama le fua ma taape le filili, folau i lagima, paia maualuga o itumalo e fia o le tatou motu tele nei Salafai, 20 itumalo, alo i outou faiva manaia. Manuia le ee atu o le susuga i le tausi Matagaluega. Maua se ola o le tatou Malo, soifua ma ia manuia le aso. Ia, e i ai le manatu o lea ua taualuga le faamoemoe o lenei aso. Ia, tasi lava si vaega lea, ia mo le silafia, o lea e i ai tatou kamupani po o tatou supply nei i Savaii, ia i autafa, ia le SAB ma SMI, Blue Bird, ia nisi foi o tatou pisinisi ua mafai ona auai mai, a i ai ni faafesili e fia malamalama ai, a taape atu, ia o lea e i ai le tulimanu lea mo ni faafesili ia e faaaoga i ai le taimi o si vaega ua mafai ona faaavanoa mo lenei taimi ona o le tatou faamoemoe. Ia. Ai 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 manatu i le aso, maumauga i le aso. Vae ia le fofoga pule, e le toe i ai foi se tootoo e tu i aso nei. Ua mamalu le fofoga pule ua tupu mai, ae tapuai mai, avea ia le leo o Safotulafai e agaia le Malo. Ua faigofie lea. Ua faamalo malele lau Afioga i le Palemia. O le aso, se ua sausauaulu e, o oe o Sami Tioata, i le maimoa a le usoga pule i le aso nei. O au malele ua tuutuu auau, ua malie o matou loto i le aso. Faamalo fai o faiva. Faamalo lou agalelei ua leai se mea e natia. Ua fola fala faamalamalama i le atunuu. O le mea e i ai le Malo, e i ai ma le usoga pule, e i ai ma itumalo uma. La ua mamalu le Malo ua afio mai, lau Afioga i le Tama o le atunuu, aemaise le paia o le lalolagi. O le a matou foi mai malie, mea uma ua aumai, ua i o matou loto le fiafia ma le olioli, viia le Atua i lau taitaiga, o oe o le Tama o le atunuu, o oe o le Faauluuluga o le atunuu. O lau afio, matou te auauna i mea ua e finagalo i ai. Pau lava o lea, ne i fesala'i lau afo, ma sese ai o matou upu e matou faamagalo le sola pule, a o matou loto e tasi le faigamalo, tatou te o i ai, faigamalo a Laauli, lea ua tatou i ai nei, ia ua tea Poata i Vao Smith, o oe lava o le Tama o le atunuu, ia manuia lou afio atu. Se aso foi tatou toe feiloai. Pule mai oe Faauluuluga o Malo, mamalu foi o Sui o Kapeneta ma pea i mamalu o le Malo. Tatou tapeia ma fiafia, a ia foi le viiga i le Atua. Tatou soa, ia faamanuia le Atua e foi atu. Tatou o i tua e saini o tatou alauni, ia ma tatou foi atu ai ia maua le tofa e maota. Afioga i le Palemia, ia lototele ma ia toa le loto. Aua te solomuli i mea vaivai, ae faatino e toa lou loto, ia e tupu tele e pei o le avasi. A ia e lava e pei o pama. O le vai manino o lau tofa mai le Atua e faalalanu ai Samoa. A o se moli emo mai maoa, e te saunoa o tulono le o matou tootoo. A o le aso mai la avanoa sa Safotulafai, ua malie pule, ua malie itumalo, faafetai taumafa, faafetai tupe mea uma, o le a outou tausi ai le Malo. Fai mai Iesu ia Iuta, Iuta, o le mea ua manao e fai, ia vave ona fai. Fai mai le tala i ona a Tavita ia Ioata, Ia a mea e ita ai ou tama ia au? Lavalava au e fasioti au. Fai mai le tala i ona tala, e le faia e ou tama se mea, seiloga e logo muamua au. O le aso ma au maliega, ua teu i o matou loto. E le toe sailia oe, o le ua faamavae lava i Matagaluega eseese, pau lava mea, ia alofagia e le Atua, faafualoa lou soifua, faafualoa le Malo, o mea uma e te finagalo i ai, tatou faalogo, tatou faalogo i le Atua e aumai ai le tali. Ko tanua awa. galuega ua matou faatinoina ma galuega o lo o faamoemoe i ai, o galuega ua tatau ona matou faia le Alii e. Faamanuia le Palemia ma le Kapeneta ma le Faigamalo le Alii e. Faamanuia Samoa i Salafai nei aemaise foi Upolu, ma ia luga ia te i matou uma lava le manuia o oe le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia nei ma aso uma, seia oo i le faavavau faavavau lava. Amene. Ia, mai tatou faamanuia tetele se tolu aua lenei aso mo le taitai o le sauniga. Hip hip! Aumai se faamanuia mo a tatou Ofisa Fono Faavae uma, Taitaifono ma le aufaigaluega ma sui Komiti. Hip hip! Aumai se faamanuia mo le tatou Malo. Hip hip! Soifua ma ia manuia. Natural Samoa water, the taste of nature. Unwind your busy day with a cup of royalty. Royalty. Complete satisfaction with every sip.